ฮัลโหลใครเลยตุนีจุลัยขันในขันนี้ตุนีและส้มนี่เลยนี่ตูสาควายบอลฮีจะได้ช่วยใส่คอมปีซิมเดียงอังไปมุนตัวมตอมปันโจเลียโจตังจิเลตัวไอเตโจตังบังดุงดำหิมจีน่าอิลายมุนสันตักปนินะโกฮิอาโฮสเตมดิงมินิเกเลนังฮอปีมาซาอุงอิดำกิมตะเคียงมองดูเลปาอุเลนเอาเตอาเมนลูกดำไม่เละเกี่ยกมินส่วนคำฮีนะฮิลายตูสาปนิงเกก็มินเป็นเลียนฮีออร์แลนโดฟลอริดาปันมอสโซมีนกวนเซ็นทรัลฟลอริดาปันเฮงลุงดำตุนิตาเกนะตุนีนิขัดนีไอเตยหุ่นเกลนาตะกิไซอีกาลส่วนในดิงเข้มปุอปันนาปันนาโตมนาดงหอยตะกายกาลส่วนเทนังนะโซมินกวนมักไกเตยเกลสาไฟหอมนาซาเตโกเตนะโกเตเกลละโตกิกบพอมินะขัดขีดขัดอบานบานินะซิมตงเกนตูดีหิวตัวนะหุ่นเตอีกิงางนพังนะมิวสิกไปตาอามีมนายเราเมื่อเตอายังพมอกไอองตุงเลลินเตกิงางแลหังนะอินีอินายเตอีหุ่นเตเบโตให้มันนะในเตเป็นหุ่นมันพม่ามาหิมันนะกิงอักตัวนนกินะอีหุ่นกิปันตัวหิปันนี่นะเฮียสังกับนูเลียนตุงปันนี่นะอามานะอีหุ่นเตอีหุ่นกิปัจจารีรันเตเกนางในตัวมาสดิงฮีตัวนี้นะอีค่ะโอเปนิ่งมออีกงอีคนหนังเงนะค่ะแฮปปี้นาตัวมิวสิกแบนด์แต่ไอดอลแบนด์เจนแฮปปี้นาตัวมุนองลักสกุลละตัวคิดจังเงนะค่ะตุนซุงคัดบันจีละอีเวกเปียจึงโฮมไงง่ายอยากแสดงหิมันนี่นะค่ะแฮปปี้นาตัวละมากายดึงเต้นทรงมุนองลักสักในเดียงอนองฮิตังปนองทุ่มนามงตัวคิดจังเงนะทุงเงินเดียงอ่ะมอเสีย Reverend กินลันคำอินแฮปปี้นาตัวตุนสงคัดบ้านจีละอิสักเห็นจังเงินนะอามันหุ่นอาบนางในสักป่าเล่จีส่งให้แต่งปันเนียนสาตักนันเลียนปีโตเสกของที่นี่ลุงดำใครเลยอีเวกปีนะดิ่งคอมนี่นะอีเทสาอิจากสาฮีลังไงมาไม่ได้โจมีได้นะยังตันปีอีกิสักเทปีฮีโจลาวขาปาลุนดิ่งฮีจีอีโจลาปีอีเวกปีนะดิ่งนะสักคอมนี่องตุงนายเราอิสังกัมเตดิ่งจงสักคอมนี่เลยกวย
อีหุ่นเข้มเปียวอามนาในปะนี้ตัวปาปัสเซียนเรามีอินกวน USA บอร์ดเมมเบอร์เตอีเกลนาเลหอบนาเข้มเปียวองตังตุงสกินจุไลขันนี่ขันนี้ตูลนี่และซอมนี่และนี่ตูลซาโอกลาโฮมาสเตท ORU may be sent as sunga อันนี้ตังมาสเปนเป็นเรามีคอมปีบอลเทดีอินอควาลตัวปันอาศักขังปันินองกายโคมินนังมาห้อยนาองมุสักนาหิมันินนัวมินนามินเสียงโทกงปะต่อยมาสาอุฮีมินทันนาวางเลียนนาอุกโซนาเตตั้งตอนตุงตาอินตัวปะปะเสียนตุนิตากฮิหุนสุงะอากิเซมดีอากิบอลดีโซมีไอดอลลักกิเดมนายซงอินโซเลียโซตางเมลห้อยกิลานาเตอฮีซงอินโซมีกิทุหัวเซียดีนุนตาขสักเซียดีทุเกนละเกนนาเตอากิปันินกะฮีนาดีกะเซบกะบอลดีเข้มเปวกูเตเดนาบังฮิโลอินนังมาเดนาบังอินองมักกายาองกัลสวนปีอาลุงกิมหวยตักินอตอบดงน้องกัวโซปีดีลุงกุลินกะเต้าป้าใจสู้มินเสียงเท่าสวงอินนักขุดสุงะกะหุนกะวายุเละกะลุนตากนาวเละกะมิวสิกวันเต็งแคมเปียวดงุนองกีอาปุงองเกมองจิงองกัวโซปีอินกะเบียกะวางเลียนปาปะเสียโนอาเมนลุงดำมาหังไงเลยตุดีนะกิปัตนาลายสักขบกิจจางนะนวมทีนั้นตุกีกุลละกิปัตนาปัสยานตุงอิหุนิวายเข้มเปียวอาบนางในสักเสียปาตุงจงลุงดำมาฮีตุนะอาซุมาอิกาลส่วนเจดีแต่เฮียสังกัมนูตุงปนินางายสุกเลวนี้ ฮิลอยฮิตงาเอเฮียปอยซิมจะได้ USA ของปีปอยซิมหิมันเนี่ยนะตูนี่เป็นอีกขุนกองหนนาในดิ้งฮิหังเฮียเฮปินาโตอินาวเตนส่ง opening ceremony จินมอ ribbon cutting เฮียเพจูอีเพนนาเดียงาอามาเฮปินาโตมุนองลักสกุลแห่งละต่อคิดจังเกนเฮียปูตัวขั้นส่วน board chairman มอจะได้ USA ตัวจังปูเปาเลียนตัว executive director จะได้ USA ต่อคิดจังเงนะ Dr. จินลำทาง chief guestตัวคิดจังเสียเปาขั้นเลียน guest of honor ตัวเต็งทรงศาสตร์ตักนักเรียนปีโตเปาขั้นขายฮิซอยเปาขั้นขายฮินะให้ปีนาโตตัวเสียเต็งยินทรงฮิตเต็งอ่ะมุนน้องลักศักชัยนางนะเฮียอีศาสตร์ตักนักเรียนปีตองสมุงอินารีบอนคัดดิ้งฮิจังทรงอีเวกเปียช้างอ่ะตะกาขุดแบ่งเสียเดียงอินทานและเทคนิคจินทรงเฮียองซอนของเราไม่ง่ายโซมีเตคอมปีตุยนักปันเทตดิ้งหิมันินตุนิตักจุไลนิขัดนีตุนิเลซอมนิเลนีโซมีเตคอมปีนิตักมาสากิปันนิตักตบนาดงนวมตะกินโซเทตดิ้งินอิตูปาไม้โซมีเข้มเปียวเตมายะตุนีนาฮิคอมปี
อีหงฮีตุนิตาอิกิปัตนี้นะเอ็ดลมตะกินะกิปัตนาทุกคนนั้นนาอังในสักฮีเสียป้าเสียขายตุงะนักปีตะกินะลุงดำอามาตะกิบังนะนาวเตอุเลนาวเตก็มาเข้มเปตุงะจงลุงดำมาฮีตุนะอันวันนั้นตัวสักกิกุนลาอากิจอมสวกนะยะตุนิตากินะเจตาย USA Chairman ฮีปูตัวขันส่วนตุงปันนะทุกคนฮอนทุกเกนาอามานะอังในสักดีฮีตุนะเสียป้าจัตตานาโตสัมสวกัง มาสเปนมาสเปนนะตุนีฮิบังนะหุนหอยหุนพ้าองเปียอีเบียกปัสยันมินพันภาษาหังอันนี้นาดิงินะตุนีนะฮิตงาหงไปโคมอหิจงงินะหงไปไหนโลอหิจงงินะหงไปลายเตอหิจงงินะตัวเตตุงะลุงดำกูหังฮิบังนะหุนหอยหุนพ้าอิโซมีเตอดิงินะอิมินำกิปอลนาวาหอมนาโตปอยปีอีเกลดิ้งเป็นอเบซ่าตูนี่เละสมเลกียดสมเลกว่ากุมเป็กนะอากิเกลซาเฮนะเขาหอยโลเตหางนะตูนี้นะอากิสมโจปานะฮีตัวบางนะอีเกลนะสุงาจงอีกิปอลนะสุงาโจมินกวนจูเอเซนะฮิจงนะเลยตุงนั่นเลยสัตย์ฮิจงนะทุเลงสุกทุเลงโตตั้มปีอ้อมหางนะโจมินกวนจูเอเซเป็นดิงกิปินะอนุงตาปัสยันมวนนาโตฮิบังนะอิกิปอลขบมันนะอามีเตกว่ามาเปวอิกิบดินมันนะฮิจียงตุงฮิฮังจีนันนี่นะเกนนัวมิงอิเทสามาบังนะตุนีนะเอกิปอลนะโจมินกวนจูเอเซกิปอลนะปอยบอลตักเชียงนะอิจินมังดิ้งไอจงอินอิจิควอลเลียนดิ้งอิจินเลียนดิ้งไอจงอินสับตัวมดิ้งจิไม่เนี่ย special invitees ที่นี่นะตัวดิ้งไอจงอินนะตัวนี้นะไอเตลักกะจงกิเฮลเทเฮียกันเนราปนินะด็อกเตอร์จิลลัมทั้งไอจงอินมาเตเกนตะกี้ปนิด็อกเตอร์เป่าขันขายเตตุงกะจงนักปีตะกี้นะจงอินกวนจูเอเซนะลุงดำถูกกวางตัวบ้านนะฮิคอมพิซิมดิ้งกะหงไปอบีเข้มเปตุงกะจงนักปีตะกี้ลุงดำกวางคอมปีอภิยันเทนดีงินะมีองไปเตหางินะคอมปีเป็นอภิยังเทฮีอันนี้นาดีงินะฮิคอมปีอหงเปียนนาดีงเป็นสุมเล่ปลายโลโตอภิยังเทโลหิมันนะสุมเล่ปลายฟันไรซิงอหงบอลสักจะไตจูเอสฟันไรซิงโปรแกรมเตคอมมิตี้เตตุงกะจงนักปีตะกินลุงดำอามาวิหงสุมซนนาหางินมาต่อตังงินะคอมปีอบอลเทฮียังตัวมันนักสมสนนะกิเฮลคาฮิจงอินะลอตเตอรี่เลยนะกิเฮลคาฮิจงอินะไม่เผานาจิไหมนี่มั้งตัวเต็งกจงมีเข้มเปอินะลอตเตอรี่เตอิเลยาสุมอักกิสับนาใจนะอิงกาโซนาดิ้งฮันจำดิ้งมาตาวานี่ลอตเตอรี่จงกิเลสเทไลมันนะนั่นอะไรสักหลายวันจิตัวเงินนวมหลายงี้ตัวเจียงอินะนิตากซิมินาตูนิตากกิปันอินะนิตากซิมินะด donation ไก่ขมน้ำดิ้งdonation ก็จิเจียงอินะฮิอีคอมพิฟันดิ้ง donation นี่มั้งตัวใกล้คมน้อมดิ้งอินะตัวตะกะจงอีกิเฮลเตกดิ้งจีองจนนัวมิงอทุมนาดิ้งอินะคอมพิสุงะไอเทมตัวมหงมาไก่สักให้อดียกินสปอร์ตลัมตะกิไซจงอินมาโตตัวเจียงอินะเฮียโจเลียโจตังเตยจงอินะไอดอลฮิจงอินะคอนซาลลามาฮิจงอินมาโตตัวมาปังมีเข้มเปตุงะจงนักปีตะกินะลุงดำเกนังลุงดำนาเกนังอิกิปอลนาหางอินะอามาเตอหงปันนาหางอินะอิกิปอลนาฮิเจียงตุงอินะตัวเจียงอินะกีทางตุ้มสักเด้งให้มาเตเบนเตฮิจงอินะตัวเจียงอินะฮิคอมปีจินนะลอมนะเด้งอินฮิปากเตจงอินฮิ
state tung declaration ong bol sakte tunga zong akwa ma pe utunga lungdam thu ko hang tua bana zetai okay intek zomi in kwan Oklahoma intek ten zong zinong doin akwa ma pe zinong doin mun khem pe wa boy hong boy pi ma ma ama manina ama tunga zong nak pe takin lungdam ko hang anga na ding in lungdam ko na zomi in kwan USA board of director chi te pen i thei sama bangina pay job hiloi mo khasum nga khasum san na se hiloi volunteer na se pahi manina amau te ong kipiak khian na hangin ma to amau te na ahun tampi ong piak khian na hangina hi chiang ina i khom pi a hi zong ina ikipol na a hi zong ina ading liam zo a hi manina amau te pen lam khat panina amau sem na ithukim khin zo ke zong ina za tang na piak ding thu pi saing amau zai na ikipiak khian zo ke ding le lam khat pan chile hang ei sang ina ai ke le mi te zai na en ipiak zo ke le mi te pen za tang dan isiam ding athu pi hi toy manina zatai USA board of director te pen kum khat sung ton tung amau in le lo sum le pai nga din ngon nu se na hi ikipol na ading ahong sep sak manuna nak pe takil lungdam ko hang to chiang ina zatai USA in advisor kineina advisor thum kineina to te tunga zong nak pe takil lungdam hi to chiang ina executive officer china to te na ni sep teng khem pe ong sep sakena zatai USA pen aran zo hi to ma bang ina zatai USA ki phoi si da na committee tuam mai zong in department tuam to kirai na tua committee chair ong sep sakte zong in department director ong sep sakte zong ina amau te na isep ibol na te amate hong pan pi ina ahun le apai asuma pai te o nak pe takena hongu hai manuna nak pe takena lungdam hang adia kina scholarship program hi zong in mato to chiang ina refugee program hi zong ina tua te ngai zong volunteer to hong sem pilna siam na ane te tunga zong nak pi takena lungdam ko hang zai USA kipol na zomin kwan USA kipol na pen atam zoin i thei na bang chi thei hiam chi le si na ai ke le nom na le da na hun sunga kizang ding kipol na hi chi na ki thei hial lom hi man mate hial lo hi man hi a hi zong ina zomi in kwan USA kipol na akipu chi la kipanina itup na bulpi te chi na bang tuma bang gai sun na to kipol ring yam chi aki atak na khanna pen zomi in kwan USA na zomi te khal le khat ki huai na ding ki et na ding ki pan pi na ding lam khat panin chi le hang mang ka mak ko mi le social service iki pan pi the na ding hi na ani na zomi in kwan USA iki pol khom na ahang ina zomi te ina minam pi ching khat minam khat i hi na ding minam khat i hi na ilet kip sem na ding minam khat i hi na itang ko sem the na ding chi ki pol na nam ni to akiding hi ya zomi in kwan USA ki pol na pen social service akela social organization ichi khang le zong khial lo hi mani zomi in kwan ki pol na pen minam ki pol la hi ichi le zong khial to loi aman to khi ba khang yam chi le zomi in kwan ki pol na i tup na bul pi te le ngim na pul pi te na tua tegel tua ni thuni tegel a huwa mai manina khial lo hi chi tuang gen nuaming tua tok ki zomina zomi in kwan USA ina chimo hu na mate ai kele dong hu wa hi zong in mate social service to ikol gama hak san na atuak om tak chiang ina hi zong ina gen the na atuak te om tak chiang ina hu ki hu ina ki pan pi den hi US gam sunga om te luang pham na china gen vai ki pol na omina tua taka gen vai to ki sain zong tanuong sep sakte hi zong ina nak pi takil lungdam akipol bi khem pe hang in zo igen vaya khalle khat ki gal zo na luang ki pham zo na oma hi manina lungdam thuang ko zoing to chiang ina India kolgam sunga om zo mi te achimo te om chiang ina kipan pi ina ki hu den hi tua to ki zomina izo mi te
sunga ikihu thena ding ina gen vai ikipol na akizom ma khata hi sumzat zia to ki sai zong zomi in kwan zu se in sumle pai to ki sai na kimwal la na aum lo na ding in ma to kimwal la na aum lo na ding ina sumpen alut lam le anga ana lam le azan na lam alen atua min ki koina sayan jong atua min ki len hi toy mai na inga ana lam khem pe khatil len ina izan na lam khem pe khatil len ina sayan akisit chang ina tua tegel tung ton akele na hi man na sayan pen ai thei to pina ki tuak ai kele siang ma hi chi tua jong mi pi ten nong thei sak ding ong gen no ming tua ba na den ka gen khak kiao scholarship program to ki sain jong zomi te khal le khat ki hu da ding ina ikol gam sunga izong in minam sunga izong in igam sunga india gam sunga zomi te kol gam sunga zomi te zong ina sangka zo lo ten sangka zo na ding ina scholarship program zong ki nei na tu tung ina mi ni ina zomi in kwan zu es scholarship program hong nga hi chi to zong gen nuaming to chiang ina zomi in kwan zu es ngim na khat a hi minam pi ching aswa na ding to ki sai na akhat na minam pi ching iswa na ding in zomi te pen ei le ei thu ki vai ho mina thu ki khen sat ina ki uk theina inei theina ding self determination inei theina ding chi to chiang ina tua igel na pen minam dang te i langpan nom na minam dang te i galbol nom na hi jen jen lo ina minam dang te to liang ko ki kim nom na hi toy manina hi zomi in kwan zu es e kipol na sunga i program te zong in inga ingim na khem pe atang tun na ding in ma to iminam sunga khalle khat ki pum khan na khalle khat ki in na khalle khat ki thuak siam na khalle khat ki tel khel na panina ki tel siam na ahongom na ding ina a mi khem pe ui kwa tawan hi lo na ei mi khem pe ui tawan ni chi to zong gen nuaming tuai manina mi thu gen khat pe ai zong ina zomi in kwan to ki sai zong zomi vai to ki sai zong ina mi mal vai to ki sai zong ina izak tak chiang ina itel keile ei kiang pan pai suak sak nol lo ding hiang iminam sung chidam na ding in ma to igam sung a chinam na ding ina kei hang ina iminam sung chidam za dinga iminam sunga ga pha aga zok ding le kam pau sang ina pau lo hoi zo hi chi i khen sat the ding zong hong tai hong han thon no ming toy manina iminam sunga kipum khan na om na ding ina minam mi chi tak chiang ina ei teng khem pe ai kele minam khata le tung bu pa hong ki chiap te he na di zomi a ki chi khem pe zomi huam sunga ki chiam te ding hi chi ai manina ei mi te pen minam dang te nuaya om lo ina minam dang te to liang ko ki kima yom the na ding ina zomi in kwan USA ki pol nai tup na pi pe na hi khanna social service sep ding le ni na minam vai sep ding tua te kel pen ipui pa te kampau te leng temle pai bang hiya aki khen theilowa aki ngim aki phut a hi manina zomi in kwan zuwe se ki pol na to ki sai na tua te gel parina ilampial lo ding chi tua atom na gen ding ina tunina hitunga hong pai mi mal khem pe oi jong ina khom pi sim ding hong pai khem pe te tunga ibiak pasian thu phang pial la i khom pi sungina chidam ludam na omela akwa ma pe ina khom pi panina phat tuam na khat minam in na khata hi jong ina minam akilem lo ding kim lai kilem sak na khata thu pha khat pek tek to acha ki ding in pasian thu phang pe ta hen lungdaming tunita ka dingina thukong na nang nei sakai hi zre USA chairman pa hi puson pi tunga na pi tangana lungdam ma hi ama ingen thuman pha laman pha tampi tak tele zre USA sep na bol na te zre USA mapan na te zong tunita kina athakina zakha hi manina zre USA na eiminam sunga dingina bangza ta na thupia bangza ta na mailama panpi lai dina kilom hiam chi te zong athakinang phok sakai manina tunina athakina chairman pa tunga nak pitakina lungdam ma hiang azoma tuni
i hun gel na guk na to ki zui na zolia zotang te to ki sai zolia zotang te i hun hi dia amao i sep di bol di to ki sai na ready mate zolia zotang te ready ya คุณเป็ดหน้าต้มหมวกเสื้อแสนนี่ zolia zotang te makai te amao te tunga hun pia ni le โซเลียโซตังแต่คิดจังเงินนาโซมีไอดอลแต่ตนูแต่ให้ปีนาโต ready นมสักหนังเงินโซให้เต็งปันองค์สักขลง Hello, idam te hia. How is everyone doing? Ilo pia le tu tung izolia izotang te ben mo. Ahoy, bebe gong pai win mate lo phoi ma zolia zotang te isam ma de wa chong ya kha dong lu nom pa king ei mo. Ina sani ni changa I hon ding foran na pia de kwa teng. Adai te na wo tin na tu lai tak ken pen ticket zuang man non lo ka hi mani na ticket akinga theina te mo ong gen no ming na ama sai na hon bil pai na boss nu su nam le ong ding pa ko happy na to nam na pan na khudong la min la su be na phone number kwa khat gyat kwa li gyat thum li nga sa gyang mo ama gya ki la thei to changa chicago pa na ong pai huai pi ong tung na hia le huai pi zong tung ta mo ama pen thum bem kwa sagi li kwa guk nga thum mo ama kya nga ade pe ten zong na lei thai hiu te to chang na lia lian mo ne na mc ung sep sak oren du pa ni na lia lian tu ki lei thai na li bem sagi li thum ni giat bem sagi kwa mo ina to sunday ni nai gok cha ki hong dia hi man ni na lei ke kha jan jan le I lei lo ben a pau me na hi kha le sum lo ding hi chen mo khat ta lei ni chi tong gen no mi ngai le tu ni zolia zotang lam to ki sai mo MC ong sem ding ina ke ka min sui lun hi Kikamin kapsum himo. ama sa pen pen ina mo tu ni zolia zotang te amel hoi mo hoi lo chi te ong e sak ding te mo ina me sen nang nei no mung ina ama sa pen pen ina ong pai ding hi le fashion lam to ki sai ong e sak ding theu hut ben na to muang nei le mun nong lang na ding in za ta na We lian will ki now tong introduce some of the judges. The first one is Telltale from Nashville, Tennessee. to chang ina I Hollywood pa na ong pai mo min to mi Rachel hut ben na to muang nei le aman pen From Hollywood, an actress and model, Rachel Holloway. ama ben min ta mi mo Hollywood min ta mi amin chang ma hi jing gen no mi na to chang ina ei mi sunga I ang tan pi ma hi mo hi min ta lama khat I nei sun gin mu hut ben na to muang nei le Another actor from Hollywood, Gin Moong. tu lai chang video lama dem ding om nai pak lo khang no ten zong ong dem so mun la director lam man te asiam pen zam khat khut ben na to muang nei And videographer Sam Cut from Tulsa, Oklahoma. tu na ama tangina izolia izotang te hoi mo hoi lo chi te pen ama te no mat ong lak sak zia ding hi mo ina tu na imun wam ta hiale inunga ki tang wal te Are we ready to see our contestants? Zolia Zotong. okay khun ben na to nak pi takin All sam lai right. ne le Let's welcome them. Kekamin Jinchen Sanam Shalom, Elenda Georgia Pa, Nungdam.
Soon, Boring Green Kentucky Panhing Ikimute Lung Nam To Ba Tu Ba. Hello, cái cầm miền sáng nô, cái Chicago Illinois pan lung đam. Hello, kay kami Jing San Siam Sa San Hi Min Chang Glen Bon Pa Hi ngay. Hello, Gay Min Christine Jin Hao Jing, San Antonio, Texas Bunhee. Hello, my name is Christine Jin Hao Jing, and I'm from San Antonio, Texas. Thank you, Lung Jam. Hello, đam kim tắc ya dấu miu lên nào. Cái cầm miền vùng xe hồi nuam Jacksonville, Florida pan hing lung đam. Hello, Zomi. Kay kami Saturday, no? Kung pa napen Austin, Texas paning lung đam. Hello, Zomi. Kay kami Lia Ching So Mang Hi. Des Moines, Iowa paning lung đam. Hi, kami pen Martian Hoy kay pen Baltimore, Maryland pan hi ngay lung đam. Hello, Damo Zomi. Kay kami Zen Em Hoai, Chicago pan hing lung đam.
Hello Zomi, Gay Jing Munoming, Gay Chosa Oklahoma Pan, Lungdam. Hello Zomi in Guan, Kamin Pen Kim and Lam Mung Hing, Gay Kamin Neo Pen Kim Kim, San Antonio Pan Hing. Hello everyone, my name is Kim and Lam Mung. I'm from San Antonio, Texas. Thank you, Long Dam. Zomi, Gay Kamin Dim Dim, Tulsa, Oklahoma Ban, Nyang Sen Dim Hing. Thank you. Zolia te hoi saya le. Anaste zo tang te ong pai lain je. Now we welcome Zoltang 2022. Damo Zomi. Gay Kamin Kapi, Indianapolis Pan. God bless Zomi. Damo Zomi. Gay Kamin Daniel Nang Sel Khan Muang Hina. Gay Pe National Tennessee Pan Hingay. Lungdam. Damo Zomi. Gay Kamin Suang Kantung, Columbus, Ohio Pan. Lungdam.
đầm mộ ule nào té cái min bao khổ hi min pi bao mun khổ com na tulsa intek đây ngay lung đông Hello Zomi cái min thang gheo chin ta bel quick mi chen pon lung đông Namo cái min thang gheo tu Texas pan lung đông đầm mơ dâu mi cái cabin band tàng thao của Indianapolis band lung đông Hello Zomi cái cabin bao sen mung no forward Texas ban hình lung đông Hello, cái min tang Dar som tung hi Charlotte pan mo North Carolina. đầm mơ dâu mi cái min tàng David Atlanta Georgia pan lung đông đi come on Go down the year 2022. Hello thái ngay ya le goi izol le izol tang de ko hoi sa zo Who do you think is your favorite? ai nop chima mai mo to ben aman hinai lon khat ve na hi pane ina tu na hun kem te ke ngai hun ap king ni na den cha ban ban ni na ong pai lai di hi chi lung da mai le. This is our first round and we'll be back in a little bit.
ดัมโมโซมีจิแล้วเนี่ย วู้ดราม่าน่าจะแบบว่า อีกคนสิ่งมูลบังโถแกฮิโลหมอ ช้างอาหวยมามันไม่ได้อิโซเลียโซตังแต่หอยสลวกเกบังกะเตลเมลจนเทโล มี มี ฟิ ฟี ต เต้น นะฮอลลีวูดว่าไงเนี่ย ฮอลลีวูดจีเวเฮียกินมงอมจิแหลงฮะแค่รีครูทเดียมาแค่หอยตันได้เอ็นโอลอมฮะ ลุงดำมาไงตัวนะอาสมาองไปดิ่งนะโซเลียโซตังคิดตักจังนะโซมีไอดอลแต่ซ้ำเร็วๆนี่กวยโซมีไอดอลแต่ร้องขัดน้ำมั้ง เฮ้ย โซมีไอดอลตัวกใส่ไว้พวกในตันุเตลุงไปนางอุณาจาตังนาตรงสมุงเง ฮัลโหลนัมเบอร์โซมีฮัลโหลโอเคอัมบอสเปนินะตูนิเลซอมนิเลนี้โซมีอาโดมอสักเทเบียกปัสยานิมันทันนะปาตัวนาตังมาสตาเฮน แมน ตูนี่เอ็มซีเก่งอังเซปสักนินะกามินคูปอยฮี เกก็มินจังนูฮีเกบอกโชซาปันมาหิงเอ เก่งเป็นดาลัสปันฮิงเออินะตูนี่ตากินนามาโดเอเตอิลาเซียมิตนาเตเป็นตูนี่มาดงลักสักดิ้งเล่ตูนี่นะนวมตะกินนามอลาสักเทดิ้งเล่อามาวีเปียงนาเซียมนาซีโลวินะจะสงสัยสักดิ้งเตมาสเปนนะไม่สนาเนนอมฮิมันนะจะเตเป็นอามายากิตุสักโลนะเฮียอะไรยามอมิวสิกเตหอยตะกินะอ่างไอเทนดิ้งนะอะไรยากิตุสักฮีจีตัวองกิสักฮินีอินะมาสเปนเป็นนะตุนิตากจะสงสัยสักเดมาสเปนนะเลียนี่เฮบินาตอนดิสักโอเล่คุณบินาตอนบอกเสียจันนี่อันนี้นะอูเลียนปีเป็นสมัยเลียนปีอาทุมนาซานบอยลุงดำมาไหม ลุงดามามาเอตุนาโกตุสุนเป็นมอตุสิงสังอินาท็อป10แต่งนักกิเดมินาตัวท็อป10อาเซียมมาหลักปนินาท็อป5อาเซียมมานั่นแต่แค่อุ้ง อินะ just เตจงฮักษาสมาอามาดอตูตุงบังเป็นอาเซียมวิเวกิดามินาอายังตัวแต่งหลักปนะงากงเตลเขียดตันตันุลุงตั้งนับเบียกงเตลเขียดูเฮ ฮินาตุนาตัวท็อป5แต่งโนนัทเทคินุยาเลยโอเคอาเทไหนเราส่งผมนี่ไงจ้าท็อป5แต่งมอ introduction ต่อมงไปเกียงนุ่งมอนาเวกปีวันนาล้อปุยาโอเคตอนมงไงสักลายโวแฮปเลียมปีต่อนาล้อปุยาโอเคท็อป5นะมอมาสเปนนี่นะAmarillo Texas ปานี่นะลูโน lu nong nong ding dia khatom chikat wa tanga ki mu zonia gwai ตอคิดจังอินะ Fort Wayne Indiana ปานี่นะ Esta Lulun ตอคิดจังอินะ Tulsa Oklahoma ปานี่นะทางบอยตอคิดจังอินะ Georgia Atlanta ปานี่นะ Eli Tin Sian Ting ตอคิดจังอินะ last but not least Dallas Texas ปานี่นะเลียน ลุงดำมาเฮียงตุนิตาเป็นอามาร้องนี่องกิดมตีนะขันนาเป็นอามาวิเดเตลแต่งตัวตุนิตากันนะองกิดมมาสัดอย่างงี้ตัวกว่าสมัสดีงี้เลย อามาสเปน ตั นี่ ว นะ ไอ้สมัยนะคอเร็วกวนตุ้มสักดีอะไรคอเร็ว นั่งตุ่มดิ้งฮิโลหมอ อ๋อกีตาร์ปะละเว โอ้ไอเวตอนแรกที่ตั้งอินุงาอมมา โอ เต้ เคองไม่เสร็จสักเวกว่า โอ ตั้ง เคไอดอลแบนด์แต่งที่นะเฮปปี้แลมปิโตคุณเป็นดาวต้องวักสักเวบวมอโอเคที่นะแกนintroduction องบอลนี่ละอามินกงซับจังอินะโนคุณเป็นดาวต้องวักสักคนมออามาสเปนนะ lead มุงปูตอคิดจังอินะกีตาร์ซุมบอยตอคิดจังอินะดรัมฮาวปีตอมุนแต่งปันฮิลามาอามาเบลตังบ้าฮินอลโลมาเบสส่วนโนตอคิดจังอินะคีย์บอร์ดทั้งปี โอเคงั้นเราตั้งให้ไว้ตัวเลยกว่าสมัสดีงี้เลย นังนาอุนมาสักเป็นขนมสมอลเลยเสียมนาสักเป็น ตัวนั้นก็สับสนแล้วเบาไม่สองนี่จีเนี่ยก็ตัวนี้ไม่น่าสองกินอ่ะอามาสัดยิงเป็น
เซนละยังไปเราดีนะตัวเนี่ยแม่ซอกด่านวอมดอสับโลพมบอยจังนันดังซัมเวลกว่าซัมนี้เลย โอเคองซัมนี่ไงแหละอามาสเปนเป็นนะกองน้ำบัดกุกอาฮีลูโนอีเวกปีน่าหมวกเจจันนี่แหละ ฮัลโหลฮัลโหลลูโนดัมโบฮิลามายังไปเพลย์ฮิลามาโอเคฮิลามาโอเคนักสักดิ่งลาเลอาซาเตนงเกนเทเดียแฮปปี้นะต่อ องเกนเทมานี่ไงก็สักดิ่งละเป็นซอสนอนโลดิ่งฮินะมั้งพวกเลยอาซาเป็นอุตุงปูฮินะสักคำเจจันนี่มั้ง คุณเป็นอาพิซาเจเนลกวย
Wow,นักแสดงสารเลยกวยข้าเป็นนักแสดงสารคุณเป็นรับเป็นไรเด้กวยวู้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 บางทีเซนเปียนนักสักดานลูเนาะ ไม่ นักสวกตะลาเรีย สวกตะลัวมีปีเตหมูจังอ่ะอ่ะสวกตะดิ่งโซมีเตจังอ่ะลุงดำลัว Wow, na selwa, na selwa. Ai về tối lại mò, tu na lá song xiêm mà nãy chăng à, năng in bằng giả tan lá xiêm chị. Mà comment ông beding mò, just send tối chăng in na, Uliani na, happy land pito comment ông tiak sak dia. Hello, hello. Okay, okay. Hey, ngay, okay. Hi, Luno. Xiêm lùa ziel mo. Yes, hi, we're here. Luno, concert na bol le mo. I'm buying a ticket. Yes. ลุงดำเม Tua hiye ke compliment mo. Tua hiye ke comment. Xiêm lùa hoi lùa. ลุงดำ ลุงดำไม่เล็กนะไปอยู่เล็กโอเคอันนี้นะตัวนี้นะไอดอลนัมเบอร์สกีเอสเตอร์ลูลูน Dam mo esta. ดำมะ Nung dam tu na tu ni la sak ding le emo asa kwa apwa kwa song athai do song nong yan thai dia. ตัวกงสักดิงลาเป็นเราข้าเสียงทวจิลาหินาเกมาพัวฮี คุณเป็นนักประชาชนเอกไว้sorry ไปกันมาตัวกวยsong track ต่อสนอมินะ song track เซตปีโลกปักกินะเดินจังข้าไปซ้ำกินได้มากวยเซตปีเดีย sorry กวยอามาตัวกินไทยลายดิ้งมาตัวอีน่ะอันนี้นะการโตปักเจ้านี่นะนายไอดอลนับวันนี้อินเตอร์ปาทองบอย นี่มันบูไอ้นะโอ้ฮัลโหลคุณอยากปอนเพลงคาราสิเลยเก็บอ่ะ ทางบอยไปตัวผู้พอดียวเลยบางทีทางบอยดำมั้ง Daminge. บางทีนางอินเตอร์ชิเลงนับพริตัดบางสาวพายน้อยแล้วก็หมู่ซ้ายเลยจีดันมั้งโอเคนั่นสักเรียงลาเลยอาศัยกวยยำจีนองเกนสักเดียให้ปีนาต่อ Kung sak ding la pen na zua saulim chi hina aphuak le asa pu leng tong pau no hi. โอเคคุณเป็นนักประชาชนเนี่ยเลยกวย Sakhom zia zani mo.
tay qua hồng va ga qua đà kinh lung doan lên mũi cay dịu dàng liêng bằng cả đô thâu vai thâu càng lê thâu qua đoàn năng hi zo lê chim mô na chi nghe xuân có so tin cả hay na sing gặp lê na sing ngoài sol buk sung pan nắng vang xia sol vang cả vu lại na hey na xóa sao liềm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô xuân qua số tin nào bằng cả tôi tông cúp bị thấy lâu xích xem ngày yo nắng hi zo lê trên mô xem lấy tung qua vắng cả hình sung in ông tôi chim cây ninh nghe ngày yo cả hay na xin gầm lê na xin ngoài sol buk sung pan nắng vang xia so vắng cả vơ lại na na hay na xóa sao niềm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô xuân qua so tiếng nào bằng cả tôi tông cúp bị thấy lâu xích xem ngày yo nắng hi zo lê trên mô sim lấy tung qua băng cả hình sung in ông tôi chim cây ninh nghe ngày yo cả hay na sing gầm lê na sing ngoài sol buk sung pan nắng vang xia sol vắng cả vu lại na hey na xóa sao liềm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô cả hey na xin gầm lê na xin ngoài sol buk sung pan nắng vang xia sol vắng cả vơ lại na hey na xóa sao liềm nổi bật nông phong nông xiao tê tâm mô nông phong nông xiao tê tâm mô lung đam wowนัสลวเจทางบอยลุงของแรงหัวไหวปงมองไปบังจีดีอ่ะเกินผู้เลี้ยงตัวเปล่าน้องโทกี้ยับเจี๋ยเสียมแล้วมาเจ๊หรอ ông thâu kiệt lê út mà nghe ทำไม tu na thang boy nang in na o hoi ma man o ngai ma pen mo comment jak sak ding in na ulian pi samni hello Okay, so hello. Giang nộp lúa mặt việc đi bằng hiểu giờ là nghe. Nó open mo natural nghe đấy, giang nộp nghe năng nó sắc đàn hắc sát tuộc rồi. Luang cái hiệt đấy na. Tuy bằng luang anh câu từng tai giờ là cái luang. lung đam Chang nó cài đàn mo avalom lo, kisamom lo, nó tan đàn giang nộp sang. lung đam คุณเป็นนักเป็นเซอร์นี่ลุงนักเป็นทางบอย ga ma mai thang boy ร้องนี่นะกิบุกิ้งนี่แหละตุนาอัตตักตังนาเอสตาฮูลูนคุณเป็นนักเป็นเซอร์นี่กวยดัมโมเอสตาดัมเดนเอาเป็นอปาโลยจะตุนกิปันกิ่งนี่มั้งตุนีนั่นละสักเด้งอาไทยเราไล่ซงอัลละไซซงกัวอาจินงเงินเทียม ตัวกงสักดิ่งลาเป็นเราก็เสียงโทจีลาหินเกมาอาที คุณเป็นนักเป็นเซอร์นี่กวย
ทะเนมินกาอมลาเย็นเทหักสันนาก็ทวกลา building ในโลมูนกิบในโลลุงซิมซงคาลินเกยกะอมหักสันนานำจีนห้องตมลาบันเล่าก็เสียงเธอห้องง่ายอิงห้องเฮเนมินห้องดำสักอินมูวาไลใจเธอห้องกวนินห้องลุงกุลิงลุงกุลิงฟันเล่าก็เสียงเธอลุงได้เตะลีบังจีนนานังได้ฮีเกยห้องเลดิห้องเลดินาเสียลำคุดโตเกยห้องบอมมินกานุนนาเบยมาเต็ง ลุงคำทะเนมินกาอมลาเกินเทหักสันนาก็ทวกลา building ในโลมูนกิมในโลลุงซิมซงคาลินเกยกะอมหักสันนานำจีนห้องตมลาบันเล่าก็เสียงเธอห้องง่ายอิงห้องเฮเนมินห้องดำสักอีมูวาไลใจเธอห้องบัวนินห้องลุงกุลิงลุงกุลิงฟันเล่าก็เสียงเธอลุงได้เตงลีบังจีนนานังได้ฮีเกยห้องเลดิห้องเลดินาเสียลำคุดโตเกยห้องปมมินกานุนนาเบยมาเตห้องลุงกุลิงลุงกุลิงฟันเล่าก็เสียงเธอลุงได้เตงลีบังจีนนานังได้ฮีเย่เกยห้องเลดิห้องเลดินาเสียลำคุดโตเกยห้องปมมินกานุนนาเบยมาเตงลำห้องลากินกานุนนาเบยมาเตง ลุงนะเม ว้าวน่าสลัวน่าสลัวเอสเตอร์ตุนีบางจีนน่าสักอันนพยามตอมขนมเงินแหว หนมไหม ต่อมาว่านังเบลโซมีละกะละเสียมเบกิโลแมวห้อยเบกิโลไลน่ะละอาจส่งเสียมลายมั่วน่าเสียมาเจเอเตหอยมาเจ ลุงนะเม สร้างต้องสร้างพวกใหม่หรอมาแกวนแล้วจิพี่นี่จะแกงก็ครับสร้างบุริกเจียมังเงี้ยโอเคสังคมนู้นละสังนาโตก็ไม่ต้องเปียกสักนี้นะสันบอยให้ปีนาโตก็ไม่ต้องเปียกสักนี้นะจัตตาลำบิดตัวเชียร์อย่างไงแหละ Check. Cái ngã tay. Cái din là cố đan hiện toàn cái nó mà nung mùi nha, chỉ là cái đồ bán. Well, Asta, nasa luar mo, nalapin.
นั่นนะเป็นอ๋อคุมตะการนงสักจังเก๋บางพี่ดานะง่ายนะอ๋อจีไหนนุ่นต่างนะของพ่อแกมั้งพี่ดานะนั่งอีตั้งถูนั่งแก้ไปคิดเลยนะมีแค่ปอยดานง share copy มาแต่ just such a beauty น้องหอบแคทเป็นลุงดำร้องเจียงเกนว่าเป็นไงมั้งต่อเป็น on repeat จังที่ไทยดิ้งที่ลุงดำเว้ย ลุงดำเม โอเคคุณเป็นนักเป็นเสียจะได้กวยลุงดำไปเลยร้องนี่นักกิบุกิ้งนี่เลย ตุยนะมอnext one ไปนี่ละ idol number ลีอาฮีเอลีตินเซียนติง Hello Ellie Demo มีไง ya ama yang bai phio le bang chi tu ni na feeling na swak ta ya สวกทำไมไง okay antam pi pinong ne ya tu ni แฮตามปีปี okay okay to le sa ja jaw mo le. ni na lu thu na thal thu le asa ding nong gen sak le diam กงละสักดิ้งเป็นเฮเลอาโอเป็นฮัลคลาอมสาฮีนะอพวกเป็นโทมัสเทรลโอเคนะสาราวันติมเนมิสักีนะเอลาเป็นกานูนองพวกจากโมและสัก translator เป็นกานูเฮ wow swak ta pi sa ja jaw ku pe na pe sia ja ne le gwai woo David pa ohong happy in chi khi tuy luangin kananu may nunak pi in kiko ano na le khi tuy in Jesu lungtang ako'y ano na hangatanu Adam Ug na to tuwing at le pasyan lungtang ako'y asya sa lungsim madam sa kay pasyan hi kanule palung kitwakin kamle minamadi Kituy to pasyang kyang thungeng siati Mosesin aminam adi antang intuange Pasyanin suy ding thukham so mapya Asya sa igamading antangin tungele pasyan he pinani vang hong tangdi ug na to tuwing le pasyan lungtang ako'y asya sa lungsim madam sa kaypa Kanule palung kitwakin gamle minamadi kituy to pasyan kyang tungen siati Asya sa Jerusalem atingin Nehemyain antangin pasyan kya nga tuangin Asya sa Jerusalem kulpitsyan kikin naong Asya sa igam madin Ug na to tuwing le pasyan lungtang ako'y asya sa lungsim mata
thuộc đi nín nó mới cùng hi tàu pa ô cậu kế mô na lê khel na hồng mai sa tin nông hệ bi na ni vang hồng tang sa cô ốc na to thui nghe lê pasian lung tang a khoi asia sa lung sim madam sa hey pa sian hi khanu le pa lung kitwa kin gam le minamati kitui to pasian kyang thu ngen sian ni kitui to pasian kyang thu ngen sian ni lung đam mê. Wow. นางนัสเซียได้เลยกวย Ellie nang bela siya ma himok che. Namit bang nasi cha ko so kamit no nasi ke. กวยอาลาเซียนออกมาแค่นาสโลไว้กวยโอเคสังคมด้วยและสังนามก็เป็นสักดีนะเลียนี่เฮปินาโตก็เป็นองค์พิศนาดิ่งนะจาตังนะเลมีโตอสามีอย่างไงเลย Hello. Ellie nasiam do. Amasay na kon genuta. Nalaa nahinga nalale. Nalasakina nang ma pasani na ong zat na ding to ni na imita mo thei hi manina ilungdama siam na igen ma bangina siam na nam tom tom om na o tiu atuam tom ahi ma bangina na o to kitwa kin latel siam ka hon sa ina nalathu ahoi ma bangina nang zong hin khiat pi sakhezo nahi manina ahoi na sakhezo ina konmu a to pen tu piong sama ma ing pasianina malbana onjang siam heno lungdame amen lung dam ลุงดำไม่เลยมั้งเดินจ้างนะร้องนี่นะคือเมื่อกี้เนี่ยมั้งแต่โอเคตัวน่ะอะตอมนั่นเองนะกว่าซ้ำแล้วเราดิ้งอะไร Tom na dingin na idol number gyat lian ดำโมเลียน damma ตัวนี้น้องสักดิ้งลาเลยอาซาน้องเงี้ยสักเทีเดียว tunia kong sak ding la pen ka zo ka mo chi la hi asa pen idol nyang pi hi na apok pen Stephen Mang pi hi โอเคเวกเป็นคุณเป็นนาเป็นเสียเจนี่เลยสวัสดีน้องสักเจ้าเลย cả dù có mùa mai mi thong xuân xuân đi na yêu ôm na mu tiếng khát dòng ôm kê tu pan cài ta tu nu dâu cái mò du lâu dâu cái mò na sang mel yêu ôm chiếc chang ca mu điao hai bằng ngạc ra riêng đi trắng nông xoạc dên tâm dẫu mi tê pasian và tung lên lấy tung ngã xiêm pa
lo le lian bang chi na sak dan khong a sen pi ya le แสนปีใหม่ sen pi ma do okay na dang khong ta kya okay ไอเวตุนมอเลียนแข่งเลียนนี่ละสักเป็นคอมเป็นองเปียกสักดิ้งนะอุเลียนเปียสัมพินี Hello, Lilian. Tuan ala sak pen nangi ata chat mo ka kay kamu khat nangi ko pain star khan ne na o ko pain han khan ne chan o kai dan dong nanga juni kan jang nop sai chang na la jong khum sak ma chi chi tha ngai nge ลุงจะไม่ ลุงดำมาไม่เลยร้องนี่นักกิมุกิงนี่มอกินาตัวนาเป็นร้องขันนามันตาหิมันนี่นะมอเดนจ้าร้องนี่นักกิมุกิงนี่นะคุณแค่เบลเป้นะชาเมนเตตัวอาบกินนี่ลุงดำมาไม่เลย ลุงจำมึงเอ้ giang được bên mất tờ quay ซักนบลัวให้ไหม tu tu nghĩ na là xiêm thắc tắm pi tắc ang thắc hi mò hang ai zo mi ten ang tăng mà hang ai อาเมนเลียเลียนะจีจังบังเกยบังกระตุนนับเป็นเดือนแค่ไหนแต่แก sarek tak แสดงตาเกนะยางอะไรจีเซลินนักตุเขียนกิ๊กเซ lung dam hang ai le tu na ihun gel na asagi na tung ta hang ai dena chairman pu na gen sa amma bangina donation to kisai hidia dena chairman pu na gen ma bangna hi to kisai te jong bang ma shin pe na gen na nei non lo di hanga hi pe na zai jue sai koi che kal so na chi to kisai amau te i ki sa masak na bang wa thupi tak ngun te ki sangai manina ko ma te ki na inei sa sumle pai te i si lovina iminam le ki pol na di na ipiak khang na di na ibiak pawasian min to hi zongit ki pol na min to hi zong na hi panina ki thei sak hiang tuina hi to ki sai ungap sak di na reven suan go chin le ung pa hela za tang na to ma samni na tu ki tak cheng na don nang nei sak di na aki se sa te amaya ung dingun la sum dong di te nga komina idol te siam isaya guai zolia zo tang te hoi isaya lung da me hoi ma mai siam te ma mai tu zana indonesia i sum don di pen hilaya kizang zomi khom piswa kizang di hia gam puai sangam zo gam kol gama te ki hu zo nai lo phot dia zinga thaya hi zong i van zat di te hi hor bang tul som nga wala ki sapin ikimol na film mana hi zong music a ki zang di na te hi tam pi pi pe din to pan thu phang pe ta he no thuge na nei ni hallelujah hon le na khem pe te tunga hoi na ong pia yo a pasian min phat na khem pe nang ma in tang ta in zombie khom pi z I zu se kum ni kum thumuam nat na hangin bol thi lun lai takin nang man khowak pha nong piak manin nang ma to lung nam thu kong puak ui hi tunin to ba beseno hilai taka to pan na tanu na tapate na sumong piak khiat di ong luan khian na mi mal sunga to pa thu pham ta hen benga konga sumte kidim sem ta hen to pa vai hom te zomi makai te vai hom te zek na zat na te tang zai takin khomi mun pum nga le nga sa ton ni to nalian pin na sep na ma bang thu pha nong piak sak diutin nazar kwami min man phaber jisu christ min ko nga pui ko te ong biak to ba sian lungdam เฮียนาวเต้นนะสมองโดนซุม donation มาองค์ไก่ขบสักลายตักเอ็นะตูนฮิตงาอีหุ่นเต้อมลายอันอบจิมาอมโซลายมาเต้เอ็นะตูนเฮียโซเลียโซตังเต้ round 2 ส่งไปลายเด้งเอ็นะทับยาเจียเดียงหม้อเอ็นะตะคิดจังเอ็นะเดนะ donation ต่ออากิสายเงินจงเดนะอุสุยลุนเงินจงแกเดนะติเกต lucky draw ติเกตอากิสdaylight te forerunner a taxi set ai zong I for taxi set a day te ticket ke kyang zong kinga lai hi chi zong hi teng panen na fundraising committee lam panen ong za sak nom lai nge tu na zolia zo tang tanu te tunga I hun te a phikik ni khut be na to mok za za ni
ก็เลยมีทรงองตำเตกตาหังอินไม่ได้นักพิตากินลุงดำเดนะอามาซาเป็นอาซานี่ปานินตุนอัตตักเตงไปตันเจ Are we ready for round 2? กว่าตังอินมุนวมลุงดำไม่หมดเลยตุนะโซเลียโซตังเตะคุณเป็นนาโตมวกเสียนี่เลย Let's welcome them again. อามาใส่นาองไปเดียงหิเละกองดำบันคัดชลอมซันชลอมซันชลอมเป็นผู้ไล่ตะกอมนาเอเลนตาหินะอามาเป็นอันน้ำตัวมีทะเลสินนัวมินะไล่ซิมซองอามาอุ้งนาฮี Son, enjoy reading and trying new foods. กองน้ำบันนี่เลียคอมบอย Number 2 is Comboy. คอมบอยเป็นอามาอุ้งนาฮีเลมิวสิกเตงไงนัวมินะไล่ซิมซองอูกินะลัสักเตซองอูคี Comboy, enjoy listening music, reading, and singing. อาชุมนากองน้ำบันทุงเลียซังโน Number 3 is Sang No. อามาอูกะฮีเลแฟชั่นดีไซน์ลำเตซองอูกินะลิมสวยเตซองอูคี Sang No, enjoy fashion design and painting. กองน้ำบันลีซาซัน Number 4 is Sasan. อามาเป็นบอลุงสุยเดกิมอลนาตัวมเละอันฮวนจิเตอูคี Sasan enjoy playing soccer and she loves cooking. อาซอมินากองน้ำบันงาเลียจริง Next is Jing Jing, number 5. อามาอุ้งนาโตกิไซฮีเลลามซองอูกินลัสักซองอูกินะลำเชียวซองอูกินะควอลซินซองอูกินะมันใส่ตัวเตซองอามาอุ้งนาฮี Jing Jing enjoy dancing, singing, hiking, traveling, and photography. กองน้ำบันกุกเลียหอยนู Number 6 is Hoi Nu. อามาฮีเลบอลุงสุยซองอูกินะกิมอลนาเลมิวสิกละไงเตซองอูคี Hoi Nu enjoy playing soccer and listening to music. กองน้ำบันสกีซาร่าเดโน Number 7 is Date No. อามาเป็นอาวุงนายเลสังเสียมาเซมินะลัสักโตลามโตปะเซียนมินพันนกอัศยีที They do enjoy teaching and singing and dancing as well. Azomina Lia Soson Juni Soson Next is Sasom, also known as Juni. Ama uk pe na hi le lai sim jong u to changina mual tung ka le exercise ball te jong u khi Juni enjoys science lab, as you can see. She also enjoys reading, hiking, and exercising. Kong number kwa Lia Sian Hoi Number 9 is Sian Hoi. Sian Hoi na hi le la sak u
กีทัตุมูกินะอันฮวนจงอูคี Sian enjoy singing, playing guitar, and cooking. กองนัมเบอร์สองเลียจันหวย Number 10 is Zen White. อามาอุ้งนาฮิเลดรัมตุ้มจงอูกินะมินตมีเซบจงอูจินะตัวคิดจังยินะลิมสวยเตจงอูกินละสักจงอูคี Zen White enjoy acting. She loves to play drum, painting, as well as singing. อาจจะไม่น่ากองนัมเบอร์สองเลยค่ะเลียทีน่านวม Number 11 is Tina Nuam. อามาอูกะฮิเลโบลุงสุยกิโมนาเลอันฮวนเลนาวจินอูคี Tina Nuam enjoy playing soccer, cooking, and babysitting. กองนัมเบอร์สองนั่นนี่เลียกิม Number 12 is Kim. อามายินบสังนาฮิเลนาวบังเตโตกิทวานบซาฮัสเซียวันเซมลิมสวยลาดมิวสิกตูมินามินิสตรีตวมตนเตะวอลเนเทียร์นาเซมก้อยขัดที Kim enjoy playing with kids, dentistry, drawing, writing songs, playing many instruments, volunteering with other ministries. กองนัมเบอร์สองในชุมเลียดีดิม Number 13 is Dim Dim. ดิมดีวีอาวงนาฮิเลลิมสวยจงอูกินะทัวจินจงอูกินะนัทักเปวเปวอสินนัวมาฮิคาตาฮิฮิ Dim Dim enjoy drawing, traveling, trying new things. 'Give it up for Zolia 2022. โซเลเดคุณเป็นนาเป็นเสียเจนี่เลยโอเคตุนอันนั้นจะโซตังเตะซ้ำแล้วเนี่ยเลย Now we welcome โซตัง Zoltan. เตะ ready ตายาโอเคเอามาใส่นะโซตังกองนัมเบอร์ขัดกาปี Number 1 is Kapi. กาปีฮิเลละสักเลลายซิมอามาอุ้มนาฮี Kapi enjoys singing and reading. Azomina กองนัมบันนี่เดเนียลม่วง Number 2 is Daniel Muang. เดเนียลม่วงอีอาอุ้มนาเย่ลำเสียวโตมัวตุงกาโตลามนาเลอีมุดจงอามาอูคีอันเนลจงอูกลาย Daniel Muang enjoy hiking, dancing, sleep, and eating. ลุงดาเวลุงดาเวโซตังเดเนียลนัสลวาเจ Daniel Muang, everyone. อาซอมินากองนัมบัตทูตังตุงปี Number 3 is Tumpi. ตังตุงปีนอาวงนาฮิเลลิมจวยเลบริวอลกิมอลนาเตอูคี Tumpi enjoy drawing and playing volleyball.
Number 4 is Bao Kwao. tang pa khwali ung na hi le bolung sui u kina gym jong ki bol le exercise ball si te ama u ka hi hi Bao Kwao enjoy soccer, gym, and exercise. azomina kong number nga tang chin ta Number 5, Jinta. tang chin tai au ka hi le bolung sui ki mo na le mobile game te le lam xiao ji te ama ung na hi wa Jinta enjoys soccer, mobile games, and walking. azomina kong number guk tang tung pi Number 6, Tumpi. tung pi na hi le bolung sui volleyball te le basketball ji te pen ama ung na hi Tumpi enjoy playing sports, soccer, volleyball, basketball. kong number sagi tang khwa khwal Number 7 is Kwao Kwao. khwa khwal ni na hi le ama ung na pen exercise ball zong u bolung sui ki mol na lai sim le lo pa men zong nop sama ma ji lo pa men ki sam pen na sam bo Kwao Kwao enjoy gym, soccer, reading, and mowing grass. kong number giat tang mung no Number 8, Mung No. tang mung no hi au na hi le tui pe u bolung sui ki mol na te le volleyball zong u ki na lai sim zong u ki Mung No enjoy traveling, swimming, soccer, volleyball, and reading. azomina kong number kwa tang som no Number 9 is Som No. tang som no na hi le bolung sui ki mol na zong u kin volleyball zong u kin music langai ji te zong u ma ma hi Som No enjoys soccer, volleyball, and music. kong number som tang David Lalpu Number 10 is David. tang Lalpu na hi le gym ki mol na zong exercise ball na chi te man u ki David enjoys soccer, gym, as well as martial arts, and he's been teaching how to shoot and rifle and pistol. Give it up for Zolia Zoltang! nasa luwa ma de tu tunga anung da moi ma ma khat zo tang te adinga inunga ngi zo lia de an huan u zong pol khatom mo i zo tang te zong lo pa me ding omina ko kyang zong me thun pe mai na i man chang me sak pa le ching thum lo nge den chang ina anna sa zo tong pai la ding ina to chang dot na te zong ngom ta dinga hi man ina hun khem pe hun kem te kenga ap khik ni lungdam We'll be back for round 3. iot na igong atak hi ale guai tang me de tu na ot na lam chino lo le de ngai na lam chi le ni ma
Amen. Tui na de na zong hoi la hoi tampi tak en sakit mate tui na izomi idol round 2 na hi ta ding na khut be na to mok zia zia ni la tu na zomi idol tanu te tunga ahon a phi kek ni. Lung namang he idol round ni na kipan kiding pe na lung namang mahang he to round ni na pen amawi community te ina tels la sung pan na amaw te na to teng sadinga apake na kibang hai manina Allah tulu pen nalamet na sa nga chi ya just ong sep sa u Benjamin Lian pi la he khu na pen gwai to ong kidem ding hai manina ivek mena tha pe chani. Okay. Tôi na sampa ze ni mate. Tôi na ama sapena idol number guk Luno. Woo woo. Okay, Luno sent pi ya. Okay, swakta ta genong saja. Lo ku pena be saja ne le guai. Na to chu de dai bang lo we lung ka cha ne min no na ya na la met bang tang tu lo we chi nang thai lo in om nei ya son ding mon ding thai lo in om nai ya gam la pi en ke
mê Wow, wow, wow. Luôn lâu năng bé lá xiêm mạ mà hi mọc chê. lung đam mê Tu na năng y na la sak ben kho ben ong tiak sak ding ina mo usan boy asam hini. Check. Okay. Luno, thank you again. Mate, hi another show kharong peleo leo na himen to lung dam hangai mo. Nala sakdan pen pro lokinta. Hi ziao. Mate, lao na kha zom ben lo nan nala sak pen nang na expression to tampi ta ong lakya thei. To ki jang improvs melody line tampi ta improvs nang ong koi thei mo to te khem po hang jong naselwa chi nang comment pen wa mangai. Lung dam e. lung đam mê Lung dam ma mai le. Cái là luôn nấu pen nụ ta to các cái bát hoang á ta cố pen cái tán lăng pan vào tán lì đằng xa cả khom hiu chuyện nghe đi nghe ấy na tôi nằm next up bài ní là idol number giat lian việc pinคุณเป็นนักต้มหมวกจะlạiนี่ nước tuộc chú tê đầy băng lâu in lung kia chân em yên ôm này ya nên làm ép vang tàng tung lâu in chỉ nàng thề lâu in ôm này ya xuân đi ngoan đi thề lâu in ôm này ya cầm lá bi en kin nag
gua siam saya le. Sangam nula sang na to kisai na wow liani happy na to comment ong piak sak thei dia. Hello Lilian, siam lo zelina. Ila akibang nahon sa kuhangina no i style mo no i auto akito adan atuam azak nob dan atuam te kina kizahi manina lungdam mamahang ina audience ten zong a enjoy te ku nuama sak te ku umingina ina na open ahum na pen on hi kiaw khatomina to pen unique sama maingina hoi sama maing labang ahum a recorda na lakum bang angai hileng repeat mo aking ngai thei ding namina na ohum ngau hi manina tua comment le compliment ong pya hining oh lungdame siam lo Lungdam mai le. Akisomina idol number sagina Esta Lulu na sami pane le. Na thuộc thu tê đầy băng lối lung kia thân nê min ôm na hiya na lam ết băng tang tung lối chỉ nang thấy lối in ôm na hiya xuân đình muôn đi thấy lối in ôm na hiya gầm la bien ken na kyang ôm tên khan phô kin na la
à dạ Esther Lung na mấy. tôi na comment ông giang sắc đình ina mo ulian pia samhini Amasa na hi top 5 te tunga hi option dangom na pin hi kala na vek wan ong tel sagulung dam. Kipa ken ang tanging ke ana sol he loi mo. Okay cha nasaku khat ki khat no start tek tok san mo sang no mama. Estai kathanga na diak pe ma pre chorus na sak dan mo. To tha ngai ing chang ama version bang ke version sang hoi so zo la ing chi thang a ba lung dam ba mai le Esther le ulian pi tung azong lung dam hang e tôi na akizomina izo tang khat bek nei inei a hi ma de idol number ni na thang boy samhini nát tuak thu te để bang lui lung kia tha ne min ôm nay hia na lam et bang tang tung lui chỉ nàng thấy lối ôm nay hia xuân đình muôn đi thấy lối ôm nay hia cầm la pi en ken na kya nga om den kha hokin na lung ge na bang ta lo ha na mai la ma ding lung kya nong ke na kem peu a u ba hi piak pa sian kya na vai ten a na lung gheo na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo na nga di nga hoi bel ong gheo sa den to pa ang sung lung muang ta ong tuak thu te để vang lui lung kia tha ne min ôm nay ya nan lam et bang tang tung lui chỉ nàng thấy lối ôm nay ya xuân điên ngoan đi thấy lối ôm nay ya cầm la pi en ken na maya om den khan hokin na lung gheo na sang hong tang tun lo ha na mai la ma di lung kai nong ke na kem pe a tu ba i biang ba sian kya na vai teng a pi na lung gheo na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo na nga ding a hoi bel ong gheo sa den to pa ang sung lung muang tang na lung gheo na bang hong tang tun lo cha na mai la ma ding lung kai nong ke na kem peu a u ba i biak pa sian kya na vai te a i na lung gheo na sang na hoi zo na lam en na sang na hoi zo na nga di nga hoi bel ong
เดิม Wow. Thang boy nasama amache. Ina sangambala sang natong komesak dina san boy happy nato asamini. Hello, check. Thằng boy. Hoy. Comment kung piang nộp tặc tặc bel đana na sak masak pen hin tuan lung leng sak chi khat mo ahang tua ni na jong hoi ma ma hi je no san jong gen no ming ei ina apat masak lama mate them khat tempo problem pian mate ai hi hang anang tua khem pe win an la abu pi su sa sak loina overcome ไปตันตันเวเวนะตอบดองอินานะฮิเทใจนงสักเป็นนังเป็น country ละซาหินปีน่ะพอปะฮิดานะนงกี expose เขียดมาแต่ตอนนังอี bravery จงทุบียงซายอย่างนะนะฮันจำนาจงทุบีเจจิงแกนว่าไง ลงเดิม Ku pe na pesa jane le lung na me gwai. Atom nai samade winamo online pa dente zongina mi pi te lakpan pangcha just mi pi laka kitu success yam chi mo anga isun giu gya khong nam wale anwaya hile pen music hoi taga ki za thelo mo to hai manina mi pi lak le azang na nuam dingina mi pi laka kitu sakhi chi to ong the sakhi ngai mo online pa na tel khalo om te to adan hi apua noya music hoi taga ki za thelo hai manina hoi taga zak thei nangwina mi pi laka mun hoi na kitu sakhi chi to agi sa sakhi nei lungna me atom na ko achalai le gwai Eli ku pe na to mong sa jane le Eli Hello guys. Alam mo zong nga kintek dingi siyang ina ivek pin sa kom ni mo. Na tuang thu te te bang lowi lung kya thane min om na hiya na lamet bang tang tung lowi sinang thei lowin om na hiya swan ding muan ding thei lowin om na hiya gam la pi en ke te kya nga om den ka hoki na lung gel na bang hom tang tung lo ha na mai la ma ding lung pya inong ke na ken pe wa u pa i piak pa sian kya na bai te nga vi na lung gel na sangin na hoi so
na seloi na ong ai mama e tu na Ellie comment ong piak sak ding na mo ulian pia sam hini เอลีเป็นอามาลาอาฮิเฮียเฮียแต่เบกเสียมสายเสียมกษักเลยฮีอาศักดิจังเอ็กไซมาไม่มาบอกจริงไปกันเถอะไอ้อัลละมาอัลลอฮ์ด่านเงียเป็นอิโมชันไปจากนบสังเงียดิจังมีทัชมามีแคมเปอร์นอกจากทัชแต่กินละแม่นิ่งอินะอัลละปวดด่านแต่ต้องบาลมโลมาปวดด่านต้องหอยสายจังทางเงียดิเรียนนี้จีด่านนี่แหละในคอนเสิร์ต VIP ทิเก็ตของเลยนี่ไง ลุงดำมาไม่อุเลียนปีโอเคลุงดำไม่เละ na kung gen op khalai wa de na nu mei tui bu ka mo ya phong khat ki mui na zolia me hoi mama khadi profile picture omina to na phong u aman khak le mo amaya ong laun ji ong gen no minge โอเคตัวน่าไอดอลร้อง na นี่ kho นะ pa ko na kho pa ko lom i mo de na e mi pi ten mo nang la siam mel ma ong ji na long adam ya ตัวแหละจริงจังเราคันสัตว์ยังไงตัวแหละ ki nga loi โอเคไอดอลร้องนี่นะตัวนี้นะโซตาฮิมันนี่นะออนไลน์บังเงินแต่ให้ส่งนี่นะฮิตากางไปแค่บลุงน้ำมุงเดนจังนี่นะท็อป3เกนี่แค่นี้ไปนี่นะท็อปดงงากุนชีลุงน้ำมังเงหุ่นแค่บชาเมนตัวอับกินเนี่ยลุงน้ำไม่เละ ฮัลโหล kalai sai za zen nak la ke hangai gwai e ala sa ke la hilo ma te no we bang chi sen pi tek hia zak nok the lo Zolia Zotang te en le hang na mel hoi tha hoi kiu zel a toa e idol te en le na la siam kiu zel ki buai ai tu tung bel tu tung bal izolia zotang izong mi te ma ba hi be ong lung kham sak ke yum ma te cái ang tăng như ngày lom ke zo ang tang lo mi pi khem po zo ang tang ding en la phenang ma te ki tol ke lo mo itu na mun ta nga na ko un le kilo me no tek zong me te han lo azom bang tu na azom pai sam sam tu na azoma i hun te zong pai hi ma ni na advisory is that USA mo pu tol som lian in a short speech chi na hitanga bel minute som la nga ahuna kik pya ina ama za tak na lian pi to asam hi ni ama khit jang ina kwang pai ding chi zong hai pina tong gen khol sak ve ma te ei som le khat na zomi future generation chi na tua chang gen phon ni den tak chang na zom ni me te nga thi ge de ko le chi ni le Hello, đâm mơ dầu mì, nua mấy mà tôi quay dịa mấy, là sao thế là xiêm, mẹ hơi thế là hồi thế mò, ina, dầu mì không bị bò là tân lung pen tu này là xóm để kia thì na, tua do cùng lý ngang mà tôi tui na, ông tung kia kia tua kia cào pen nát bị ta kia khang tao hàng chỉ tua tu này na một sao kia ngay, ina, là sao thế, music tum thế. Zolia Zotang te akipan mo to hi anong sa teng narjak piu na siam thei ma na selo ma mo te chi to ma sa nong gen no ming to hi chang ina bang ma pi chin na de ta kei lang ina hi tenga jirai jue se tu ta ma jirai jue se bot chairman puson pi na hom pi chang ina hun thu gen na tom no khatong nei le chi chang ina lop ta kiren na sang pa ing ai rồi cable thu gen sol lo ding hing ina zomin kwan zue se a be sa tu ni le som le thuma ki panina som le gyat chang na na semina tu ni le som le thum panina som le sagi chang gen vai tanu kum li sung semina tu ni le som le nga panina som le sagi chang sum kem semina som le sagi panina som le gyat chang ED seminar zomin kon jue se na executive director ine ma sak pen khat jong hi ing ina na sepi kalom khol te to tu ni na nom takina kimuki thei mai tang thak jong pol khat mu kha kai mani na nak pi takina lungdam ing to bek tham lo ina hunak sa tam pi
สีนามันนาตั้มปีตักตุนิเลสอมเกียรลายาอิมวานิส่วนนิจาตักองอีที่ไงมาอิสยาปีเตปอคัดมุนโลอีมันอินาตุนินาตัวแต่มาเตจงพองนางปุลากนัวมิงตัวคิดจังอินะจะได้ช่วยเสตุไลตะกิตามเป็นกลุ่มขัดเบกิมาตะเลทุไลตะกาบดเมมบาเตนะชาเมนป่วยจงอินะอีดีป่วยจงอินะเกนไวตันวยจงอินะสมแกมเตบบอลเมมบาเข้มเปวนาเวกพิรานะอินาเต็งเข้มเปวรีพอร์ตเตจักินนัสเซลัวสาอิงนาหุ่นนับเพียกเตวจาตาขยงสมามาอิงเป๊กขัดจงอ่างสุงโคน้ำเห็นละว่ามาตัวฮิบังอันนหันจำนาเตวตัวนี้นะอากาศนะตั้มปีตะมุเทมันนะลุงดำมาหังกิเตลจีลีนะกิเตลมันตุงอินะมาตัวอีกามากูวิรังอมจังอินะเตดีมาเมสกิสัมมาจิจังอินะกิเตลคิดจอสอนนะเห็นโลขัดนะเมสเลียนปีเตดีมากิเลสักโจอากิปันก็เต้นอาสาของมาน้องทีชาจีนะอีกปัจจิลาเก็บนะเป็นปัจจัยนี้ทุบางเปียนะอาเซมเตนหันจามินะกิโลจิงเต้าตัววินะตัวนะอิเสพเขียดเป็นเอโนรีพอร์ตบางอิสิมอิซากอิสิมจังอินะลุงกิมหวยมาฮีนกเต็งมวนหวยตะกามาใกล้ของในขากูมีปีเตหัมพากิสาองจีตัวองแกนัวมิงตัวเบกทำลวินะจิงตานาในตะเกลังตู้ตามินะจะได้ช่วยเซบอตินะเอ็ดไวซาคดินะน้องเดนเอาตัวกิตัวกินซงบางมาเกลัมปนินะไงสุดเพียงนายซงของเดจอลหางินนักปีตะกินะอ่างตังยิงจีตัวตัวนี้นะลุงดำมงกงนัวมิงตัวนี้นะเก็บเวลจีมาบางนี้นะทุกแกนเป็นตาเลนแล้วคนร้อยตรงนี้นะกับทุกแกนดิ้งเป็นตุงต้องจังบุเรงเปล่ามังเทเจจีนลายตัวเตยน่าเจมเตยนะอินละมากากัดเจรันจินินมั้งอีน้องสิมแก้เบลลายลุงสาวเราดิ้งอีชาเมนปุ้ยนะมินิสอมหนึ่งของเปียกินตัวจ้าจงเบย์สักโจเราดิ้งหิงจีตัวองแกนอมิงอีน่ะทุไลตะกินะโจมีเป็นเก่นโจมีขมูดานไม่เต็มนั่งโจมีเต้นหมู่ด่านโจมีขัดโจมีนะอีหมู่ด่านเลยอีสานด่านไอ้ตรงนี้นะขัดเลยขัดกี่บังโลจินินมั้งตัวเจนะตัวเนี้ยเก่นโจมีกับหมู่ด่านเลยโจมีแต่ตัวนี้เจนะบังดินหมู่เราไม่เฮียมจีขัดมาแต่ตัวนี้นะอีสากแมงคนหลบปอขัดของเจนดิ้งหิงอินตัวอินะมาใส่นะโจมีแต่ขันโตนะมาแต่โจมีแต่ชุบพินาปนินังปันหนัวมิงเจสคำส่งเป๊กๆโจไม่มีปัวปอลปีมั้งปอลปีเบียงนาปอลปีเป็นจะเลสอมเดลีสินเซนอมาตัวไหลตะกินะอินะอามาขวดเต็งอามาสเตย์เต็งเรจิสตาบอลินะIRS ตัวงะไฟวันสีจิบังอ่ะดิมเดมขินวีเวสวะขี้ตัวคิดจังอินะโจมีแต่ไม่นอนมานาจินีนะฮิตุลสาบังอ่ะโจมีตั้มปีตักเตนะเซมนาคอมพานีตัวมาโจมีเตโจไลเตตรงนี้นะมุนละมาไม่นะมุนเข้มไปว่าโจป้าโจไลโตน่ากิเสมเทมอตัวคิดจังนี้นะโจมีเตสังกัดนาจินีนะยูเอสกำสุงะจะได้ยูเอสเอไว้หอมนาโตตุตามไม่นะฮิตุไลตะกาตุลสาไม่แต่ตุลสาโจมีตั้มปีตักเตสังกัดนาเจงสังะโจไลกิสินสักินะตัวโจไลเสียมเจนเครดิตงะจีบังไม่แต่เครดิตกี่เป็นสิอาเซียตัวคิดจังอินะพอเลนโอเรโกนาจงมาเตZAUSเตมาไกไว้หอมนาโตโจไลสังว่าโจไลสินี่นะเครดิตกี่ปีจีบังฮิเจนะโจมีเตดินมุนเป็น US กำสวัสดิ์อีบังสิเดอาสานมานาโมอิทุภาษานาเตลุงกิมหวยมาฮีตัวคิดจังอินะโจมินคน US เล่ZNCM อินมาเตจูเอนาจงปันบุญลิมจิมาองงะเด็กทำโลวินะเบียกนาลำปะเนลเลงZBC กิปอลนายน่ะเลยตุ้งปุปาตุยภูมิเบียกนากิปอลตุยภูมิเบียกนากิปอลนั่นเลียนเป็น BWA เมมบังรูดจีดันเตงไงสุดจังอินะโจมีเตดิ้งอินะอิทุภาษานาเป็นนัสมาฮีจีตัวตุนีนะองเกนนัวมิงตุไลตักโจมีเตเลยตุ้งคำตัวมาอีกิเททางเซนหางินหุ่นขันลายินโจกามากิจีเลยตั้งตุงอ่ะเต็งคอมเล่อบุสคอมไงเตฮีเลยตุงการพิคันนาเลนีนามาเสียเลยกิวกินกำทุเลมิน้ำวายะกิไว้หอมนาอาข้างได้โตโจมีเตฮีตุไลตักโจมีกิจีมิน้ำเตอามิมาลินบังซาพายามจีอาเทนอมโจมดีใจนะตัวเอ็นสุกดิ้งฮีหัง
กอลคำซุงโจคำชินสเตเบเบกะโจมีกิจิโจมีกจิจังอินะมินตาปนเนยมาเตแคมเปญกุลมินตาปนเนยเป็นโจคำชินสเตซุงเบกเบกะเต็งขันเลตูลสอมนี่เต็งขันเลตูลสอมนี่กิพาฮีตัวเป็นตูนี่เลสอมเดลีเซนซัสเบสักอากิจำเตโมตัวคิดจังอินะเต็งขันเลตูลสอมนี่กิพาฮีมันอินะชินสเตบุปี population นี่25%เป็นแคมเปญกุลโจมีเตฮีหังเอกไว้ตัวคิดจังอินะกะลีกะบอกวมาเตฮิกอลซังะกะลีกะบอกวมาเป็นแคมเปญกุลโลโจมีมินตับในมาเตเป็นเต็งคาเลตูลสองวาลกิพายจีนะกิงไอสุนีมอตัวคิดจังนะอินเดียกับมณิปูร์สเตย์เล่มิโซกัมสเตย์จีเตะจงโจมีแคมเปญกุลโลเป็นมิมาลเต็งคาเลตูลสองงากิพาดีกินกิงไอสุนมอกิงไอสุนีตัวเฮียตัวไรตักโจมีแคมเปญกุลโลมินตับในมิมาลกำนี้นาเลกำทุมนาตุงซาเตปานายโลวินาเต็งทุมเลตูลสอมยัดกิพาฮีกำนี้นาเลกำทุมนาตุงซาเตตกอมฮิเลงเป็นโจมีมิมาลเต็งลีมาเตลักลีตูลซาลีวาอภามินำเดียนมาเตยังจีตุนีนะมิมาลกิมินาอิลุงตังเซคอยดีนาเดมาอิงตัวคิดจังอินะโจมีเตท่านเอนามาเตอีท่านเอนาอิทหารนาองมูปีอีกำเวงอีข้อเวงเต้นโจมีเตกิลตัวกาอีกาลส่วนดิ้งปะตาวมาอวหิมันินลำไปตัวจงอินองเพลคำองสุบวยทางองเสียตอนตุงเป็นตูนีดงอฮีตัวเตนคอมไซน์โจมีเตพิลวังตะกาอีกาลส่วนดิ้งทุปิมาฮีตัวเฮียโจมีเตกิทุหัวลีนะโจกำเละโจมียาดิ้งมาอินอนหนักเลยโจมีมินโตทุเนนาบุกิมอันนี้โจมีสเตย์เบคิโลวินาโจมี internal self determination เบคิโลวินอสวกตาโจกำโจมีเล่นโจมีครันที่ลงตุงโจดิ้งมีน้ำเตฮีบางอย่างจีเล่ตุลายตักเลยตุงอสวกตากำปอลขัดเดียดจางอินโจกำมีมัลพาซาเล่โจมีเตเลยตั้งกำขัดโจมีเตเลยตั้งสางินอะตอมโซเลอันเนวโซกำเล่มีน้ำตั้มปีมานอมุฮีเลยตุงตุยกุลกำขัดฮีเซงกิสแอนเนวิสกำบังเป็นตูลิเลสโฮมเลสกิเซนซัสลายนะมีมัลตูลสอมงาเลตูลงาเลจะทุมเลสอมลีเลงาเบกพาวฮีตุลายตะกินาเตดิมดิสทริกมีมัลจะจงพะโจโลฮีตุลายตักโจมีเตอิลมเตนนาเตดิมเละตนจางห่วมเลยตั้งเบกปันเลยตั้งเบกเป็นตุลายตะกาเซงกาปูลคำสั่งนะใจโจกอลโจฮีแต่ดิมตนจางเล็กกะลีกะบอเลยตั้งกิโกมเละเอ็งเลียนคำเจ้าสร้างกอลโจลายฮีเลยตุงอสวกตาคำตั้มปีตักตุลายตักโจคำชินสเตเลยตั้งสางินอันเนวโจตั้มปีอมฮีเลยตุงขังโตมากำขัดฮีบานะนี่ตู้มาเตนี่ตู้เฮดกวตาพอลปีอมนาเบลเยียมกัมเปญตุลายตักเมียนมากำหัวมาว่าอิจิมาตัวว่ากำสังอินะเนวโซลาฮีตัวบ้านน่ะอีกคำเวงบังกลาเทศกำซงเมียนมากำสุงอาเซียนสเตย์สังอินเนวโซลาฮีอิสราเอลกำบังตุลายตักจางกงรีเจนดิวิชันเลยตั้งเจียบังเบกพาเลลฮีเลยตัวกำขังเต้าเละอร่อยจึงมีน้ำตั้มปีตักโจมีมัลจะเละโจกำเลยตั้งสางอินอะตอมโจเละอันเนวโจอสวกตากำคันชีนะตั้มมาฮีตัวฮีมันินตัวไล่ตักกำไว้เลยตุงข้อหุ่นเละมีน้ำเตะขัดหล่อนาตุยหัวเลียดจางอินเลยตุงอสวกตากำตั้มปีตักห้องเพียงแค่โตไล่ดิ่งฮีกำกิ้วนา politics อิจิเป็นส่วนการจานกาลากิไลเจียวเททูหินอเพียงนายโลไปขี้อเพียงเทโลทวมโลฮีตัวฮีมันนินเลยต้องมีน้ำดังเตะขันหล่อนามาบังอินโจมีเตะจงข้อหุ่นล้วนเจเตะหุงไอเสียมอีฮัมพันนาดิ่งเตะลักเสียมินอีเสียมนาอีพิลนาเตะกอมพอมินอีทหารนาเตะโจมีเละโจก็มาดิ่งอีจันนักเละเลยต้องกำดังเตะเละมีน้ำจิตอมตั้มปีตะกินมีน้ำเละกำทัวอบุกิมทุเนนาlegislative
power executive power อสวกตากำอันนั้นผู้เขียนมาบังุนโจมีเต้นจงสิกสันดิ้งบุกิมเจียเลตงตัดด่านแหกด่านอันนี้เตหิมันินไม่ละมาสอนนอนโลหุ่นขัดจางอินอสวกตาเจ้าคำอีพุดแค่โจเปลี่ยนมาดิ้งอีจีตัวนี้ก็หนังแกนัวมิงตัวคิดจางอินนะตัวไรตะกาอีกำทุบยังเตะอามัลมาลีนะอามินมินินะโลเกนีไอ้จงอินะคิดตะกาของไปเข้าไม่จงออนไลน์ปนองเงินเตนะอีพ่อดิ้งอินะก็พ่องมาน้ำนี่องแกนัวมิงอเบซาตุลขจักกัวสมดีเลงากุมโอกาสหานิกุกนีเลนิกัวนีนะญี่ปุ่นกับฮิโรชิมาเลนากาซากิอเมริกาเตยนะอะตอมิกบอมขียตินะมีมาลเต็งนี่เลตูลสมนี่เลตูลกุกสีขัดินทักทวินสิวีเลยตุงกุกดิ้งอากิถอยญี่ปุ่นเตกาลหางมากาลเสียมมาวีอินะทุไลตะกายอีกคำเวียงเซนเตจงอินเดียเตจงอินะญี่ปุ่นเตนอาโจมังขินจิไม่นี่นะตัวเต็งเลยตุกดิ้งเทมจิกเบนะสับบ่มาเขียนจังอินะมีตัวจังมีตั้มปีเต็งนี่แหละตูสอมนี่แหละตูกูบังสิจังอินะเลยตุงกาลหางมากมาเห็นปิวนะเสียมมาเห็นปิวนะอามาท้าอามูจังอินะอามาสังท้าโจไม่มันอินะกาลงเล่ลุงจีนะกิสเรนได้นะกาปินีนะตัวตรงมังเวงจีรานีนะอามาเป็นบางจีเนี่ยอามาท้าเทก็จังอินะอากาศเตท้าเทนะมีปีโมนั่นเองเรามีปีตั้มปีแต่ก็สิจังอินะน่าสมามาอินะกาเลสาเป็นตัวแกปนินะกาลกาบยิงลำเป็นญี่ปุ่นกุมปีนะถ้าเป็นนอนโลตัวนี้ดงมาจงมาหาลนอนโลจีนะอิมูสาฮีตัวกองเงินจังอินะทุไลตะกี้ก็มาบังทุบอย่างเฮียมมาต่อฮิโรชิมาบางอินะอีกข้อปีเตะอาจารย์นมเฮียมตัวข้อปีสุงะอาเซียเลียมบางจอมเฮียมไอ้เกลี่ยตัวกาลตัวหัวหางอินะส่วนต่างดิ่งจงอินะอินเดียกามามิโซกามากาลตายบางจ่าพาเฮียมตัวสมริวากาลกิตาฮีข้อปีขัดแย้งกันเราอินสมนี่ตัวนี้กุมสมคนเลยก็กุมอินะเตดิมาไกนุอินกางอินะอินสมนี่กางเป็นกาเฟงกาปางอินกางโลเตนหูเทมันนี่นะกินวมตัวมามาฮีตัวนี้ข้อสร้างบุพคงกี่หาสมองเลยกวนหูดิ่งตัวมันนี่นะที่แต่ของเป็นนักปีตะกินง่ายสุดดิ่งไอ้หมูด่ามันเลยไอ้ทางไปมันของตัวหน้าเป็นหินเลยนักปีตะกินนะไอ้ยาเหตุแต่ทุกขาทีนะบางประเทศเราหมอนั่นเองเรานาวปังนุปีนาวปังเมื่อต่อปีแตกผู้แตกเตนะอัทวกด่านี่หมู่จังนะนักปีตะกินนะเหตุป่วยอยู่ฮีตัวไอ้มันนี่นะที่น่าจะผ่านของแกน่ะตัวกิใส่น้ำเอาตัวเป็นคอตั้มปีตะกิน400มันคอลุฮีไอ้ตรงเป็นอามาตรงเป็นอลุงกิมาคอที่เราไอ้ห่างเท้าเหน่เราจินนอนแล้วมันน่ะคอลุฮีตัวแกน้ำเอาเป็นเลี้ยตรงอุกดีงาอากิถอยเงี้ยจงดักปีตะอาการสวนขินอาการไม่ละหมู่บังเป็นอาเทโลตั้งวันลายอาการกวนบังเป็นอาเตกร้องคำสูงเอามาฟิลิปปินส์ปนากิมุทักบังปอขนมจีดานของโมฮีน่ะก็แกนบุลปีละฮีเลยเป็นอีทางไปน่ะแต่อุลตุงสักโลดิ่งไอ้ท้าทรงเงินเซลดิ่งไงตัวฮีน่ะกลุงกิมมานะตัวนี้จังเตดิมขบปีปนินะกำไว้อาศัยปอลคัดเตจีสิมโลเมื่อไอ้เกลซีเดียมรู้จีสิมโลเป็นกาลตายอมกอมอมนายโลมีปีกาลตายเป็นอีลอมดังแต่ตัวนั่นดีนะกี่อมนายโลมันเนี่ยตัวเป็นนักปีแต่ลุงน้ำหวยสาอิงตัวเป็นน้ำไม้ละมาอากวกวยนะก็มาดีนะเสมันก็มาเป็นวินมาตัวเก็บไปเขียถ่าวตัวเตะเลยนะกวกวยนะมีปีเตะนุ่มไอ้นาวปังเตะหนูปีปาปีเตะปีเตะผู้เตะเตะนักปีตะกินนักขวาลาไอ้ทางไปนาเตะไอ้ถ้าทางเตะบางจังตุนเทดิเฮียมจีเป็นอิมินมูอีเวงอีปามอมขี้ในมันนี่นะนักปีแต่นักกิดอมนี่จีตัวนี้นะฮิตเองไปนะองทุงนัวมิงตัวคิดจังนี่นะต่างไล่นะเดี๋ยวนี้ได้กี่ปัดนาไล่นะอีปุยป้าได้เป็นไฮสายยังอีปุยป้าได้เป็นให้มนุษย์นะดอยเบียจียังแต่อามาเป็นอีปุยป้าได้เป็นนะใครหลัวดอยเบียดเหล่าใหญ่อามาเป็นดอยเป็นอับใหญ่เหล่าอีนะดอยอินโบเสถียรมันนี่นะอามาเป็นดอยเป็นอาเขมวยเวอาเขมดาวเป็นบางเฮียมจีเลยเสียตัวจังก็อุ่นจีละตรงมันเสียบอลลี่นะตัวเป็นดอยเตะเป็นนะเสียเปียกี่ตัวเองว่าจังอินะอากงก็อุ่นจีนะอาสาเต็งอาเบาเสียงปีเตนเนยนะอาข้าเวงของเป็นว่าคนนอนห้องฝักกินบางตัวจุยมจีเลย
โดยเป็นอามาเบียฮิโลอินะอาเขมุฮีนะบางอาเขมุยมจีเลโดยอินเป็นบอลเซตยามานาอามาเป็นบางจีดิงยาอันน่ะเข็มบอลเบกุฮีนะอามาเป็นอปอลปีเปลมาลอยเวอากิลังตั้งอาโดยเป็นอามาโกเชงอัมโลเบกุฮีนะอีปูบาเตนเป็นตัวลายเป็กปนาเยซูปัสเซียนจนอันน่ะโลเบกุปัสเซียนมินอันน่ะเทโลเบกุฮีนะอามาเป็นตัวลายอากิบันเป็นปัสเซียนเป็นอามานั่นเทกินอายาโดยเป็นอีปุยปาเตนโดยเป็นโลหิตจีมันแต่ตัวนี้นะมีบางกิมันต้องเทดิ้งอาเบียกเราหางอีน่าบ้าต้องปอดปีตัวเราปอดปีตัวเราบางจะกี่ตายมันนี่นะอามาเป็นโดยน่าบ้าเสียเราเทได้ดิ้งอามาอันน่ะแขมมุอินตัวเล็ตัวโดยเป็นตัวลายตะกี้ได้กันมากวดแต่ดิ้งย่ำมาตัวของโดยบางอากิเราทุกคนหนาในเวทเราทุกคนหนาในเวทเรามาแต่รีบคำนั้นในเวทโลในสาลัมสามีกันหิงเตะบอลเสียจ้ะอีกากราบเตะเป็นตัวโดยเตะตัวกีบังฮีก็มีนั่นนะกิลังตั้งไอ้ดิ้งเป็นอีท้ายงาลินโจเวทลอยมันนี่นะอีปุยป้าเตะปิลนาเตะบางเจตุนี่นะเตนขันสามเตะเตะนะบอลปีดิ้งไรเกยนะไอ้ตรงนี้นะอีลังบอลเลยเป็นอร่อยเตนบอลเสียมันนี่นะเลยยาหอยตะกายอมฮีเทียดิ้งจีตัวคงแกนักบุลปีน่ะอีท่านเนี่ยนะเลยกิเตลลิงอีท่านเนี่ยนะกิเตลมันนี่นะอีลังเทท่านนะมีเป็นบางจีดิ้งยาเลยกิเตลเรื่องเป็นน่าตัวให้เป็นบางมาฮิโลปีเป็นบางจีดิ้งยาตกกี่ตัวเราปีเป็นนี่จังนะเรามาสุมนาเป็นเลียนล้มมาเดนตัวมันนี่นะตัวจังอีดินมุนอีโจกามิดินมุนโจกามก็จีจังนะเดียกินะเตดิมต้นจางมาแต่เตดิมดีซีต้นจางทองชิบมาแต่จีขากิปันขายกำจีเจ้าเป็นเกณฑ์โจกมาแต่สิมิงินะตัวเจียงตัวนี้เจียงอินะบางจีดิ้งแข่งวาลัวตั้มปีตักชิมห่างไอ้ตรงนี้นะอีดาลูนายเกยนะอีลอมตั้งใจตัวนั่นดิ้งอินะยาเป็นกาลสุงไอมันนี่นะเทียมไม่นินตัวเจียงอินะองค์ใดสวงนั่นดิ้งเลยพิลวังตะกามีน้ำนักเสียมาทาวิตัวไอ้ตรงนี้นะมิปีสับปีนุปีป้าปีนุไม่นาปังปีเตกปุเตกเตนุนตั้งนาหอยตะกินะทุปีอาซาจงมีมัลกิมโตปันโอหิสักตาเห็นจีตัวนี้ตัวตังแกนิงนาปีตะกินลุงนามินลบหลัวใครเจียงอ่ะไต่ขับเพียอะไรเงี้ย เด็กตักจีนมา ลุงทำไม advisory ปุยนะทุกอย่างก็เสียมเกยจีนะเกนเบลตัวสังเสียมจะลายเลเบลอีตุยหลวงเราเดียมจริงมันพาสมามางี้ advisory ปุยยิงเกนทูแต่เข้มเปลมีมาลกิมขัดเจดีนะอีตันปีกิมได้และดุนตากปีเทนาดีนะอีเบียกเปอร์เซ็นต์นี่นะไงสุดเสียมนาองกวนกิมเจตาเห็น อาเมน ดูนะอาสมาอิสับดีนะเดนไอเกนสายฮีตอมจิขัดอิเล็บมาเตะตัวไอสับดิ้งเป็นตัวขัดสักว่าสมกวเลงากุมลาย the first zombie kung fu action movie อาศัย director กวยตำมกวยอาทิขักเกี่ยวหลายอิ่มนะกวยตำขัดกำขัดอาทิขับไปวินกำขัดนุ่งแกนไซอุเดียลุงดามิลายส้มกามปูและอสังนาวปังเตหิสังนี่นะโอ้ตัวมาทุกขนมฮิจะได้เวฮิเป็นทุปีลัวบางทุปีจีนนั่นเองนะลมแต่ละใครลูกก็ยังเกณฑ์เดียวเลยลมอีอังตั้งปีมาฮิโมโซมีฮิเล first movie อีจีสินไลกูลิงบังโดตัวเป็นไอเอ็นกิมเต็กดิ้งในหุยามใช้โลกันบังก็เอดาเล่หอยสมาอินาตัวเป็นดีวีดีอาซงตุนโซเปาเล่มังป้าวาเก่งตาเจนที่ตั้งเทรลเลอร์ตัวหุ่นไปปักนี่มาเด้อะไรงักละดัวไงแค่เฮปินาต้องรักสักปักวูโซเปาวินาเฮปินาต้องรักสักปักวูจีเหี่ยวเงินหน่อยมงเง
ว้าว pre-order หนังสงบมาแต่แค่อินะตัวเป็นโซเป้าตัวจิเลงมังเป้าตัวจงเอามา advertisement มั่วแค่มังก็มาองกิเฮลล้อมและกวาลเตสงออกมาหิมาเนี่ยนะเอามาว่าเดียงมังเป้าวินให้ปีนาต้องฮอนสกุลจีนจงแค่องเงินหนอมไรเงี้ย ว้าวน่าสนวย น่าสลวยใช่ไหมตูนอาซมลอมได้นะอีกแกนเป็นอินาวเตเรดีไหนตัมโม องไปตาบุเละปูลายส้มกำปูบวนสิงเละอสังนาปังเตหินจินะตัวคิดแจงนะอาซมานักกิงดิ้งนะโซเลียโซตังเต round 3เละตัวแจงนะโซมีไอดอล round 3ฮิดิงะอตบนะตบถึงนาลำโตอีหุ่นเตอคินีดีหังตัวอีมันนี่นะกว่ามาเปกเจียเลยนะอีหุ่นเตอตบด้วยนะเองอักโซเสียมนาดีนะกิทุมรวมลายไง คุณเป็นนาโตชาเปเสียนี่แหละ ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าขายเบิ้งเปิดไปบ่ขายบ่อยเดี๋ยวเนี่ยไปพี่อะไรไปพี่ลำอ่ะนั่งเฟล็กตัวเดี๋ยวนั้นที่ไหนที่ต่อยเอาสามีน้องชิ้นสักโลมั้ง lung ki hual ma bang pang khom ni ว่าไรเนี่ยจริงเหรอไรนี่ไรโอเคเสียบูลอมเตไอ้มุสาของกันที่ผมแกอินะมั้งอามาใส่นะที่บังอาคุณฟังเปียประเสียนตุงแหละคุณองเปียจะไตสเวเซมาไกเตตุงอ่ะลุงดำถูกกวิงตกป้านี่มากิมทุปังเปตาแฮนตัวนี้เป็นโซมีคอมปีหิมาบังนะโซมีเตโตกิไซเบเบกอากิสุนจอมดิงองฮีองนังอักเตตาเวนจีนะองทูมิงอามาใส่นะลองลิฟโซมินกวนซูเอเซ่ 1 2 3 Long live โซมินกวนซูเอเซ่ลุงดามอีจีสักเกลเลยขังคัดขังนี้เจียงอ่ะอีมินนงอนอีเป้านงอนอีไงน่ะนงอนองมังดิงหีตัวโมหีกะมะตัวเจียงไงนะไอ้ไทยบังไงนะอีตูเตอีตาเตไอ้หมุนเต็กปันปัตตาหวยจีนาโตอีด้านหนาวปังเตียงกิปานฮีโอเคไล่มาเอน่าบ้านของบัวลุงเห็นอ่ะ
cái kamin bibel nang đâu cả thì mo yang tam zuan pen kam bu buan si ngai zong lai zom kam si nong sam katang wala patina dinam vein ka khwai zong ka mom na hi bangina hu je kam thei ne te hoi na ngai zong ina minam vai to bisai paule ham te zong khang no te adi na ka hi thei bangina a hi to ba kha thieng chi ma sao hiตัวเชียงกันนาวปังเตเป็นกุยดานี่น้องสักอุจิขัดอมินาตัวเป็นอันยักษ์กินนาวปังเตกำดังอายุมเชียงอินะอินาวปังเตเป็นพิดานี่นะอีปาเวลาสินสักเกยเลงที่จิตเดนักจิบางเวนะขังคัดขังนี่เชียงอินะนาวปังเตอปามินเทโลสมตาอนุมีปีเซงเทโลที่มาตเสเลจวยเสียโจมีนาวปังเตสวกดีจังเงนะอีเป้าน้ำนี่หินแหลงส่งอควากุนโจมาดีฮีจีเป็นอีลาเมนิงตัวจังเงนะอความาเปวินปัตตาเสียมดีนะหันเสียมเทคนิคจีองแกนัวมิงตัวเจ้าตัวนี้นักเกย์นบเตียนเดินบังเดียแค่มีสิเลยที่นาวปังเตกงลาเป็นอาเขียนนั่นนี่ยากงลาฮีนี่ดังอินะโจมีอินกวนจีของฮิตูร์ซามจังเงนะโซบอลินะอามามาอากิมอลดานเตลายอาซิมดานเตป่าวอาซินดานเตฮิลหิมาตเสเลตูนีนะก็ไงสุดเสียงอินะกะลุงไงเสียงอินะตูไลตะกะอิโซมีเตดินมุนเป็นกะลุงสิมาอมฮีอายินสักปาเลอายินขังปาอามาอิมูดานกิบังโลบังฮางทุไลตะกินักโควิด-19สังเกตเขาจัวบังอมเฮียมิจิเลอิมินอัมบาฮีเรียนอินผู้สมเรียนอินสงเกนี่นะองเกนเกนเสียงอินักกลุงสิมาตัมปีโอ้กิสมเสียอีเกนหุเตมีปีตุงอ่ะอีเกนเขียนนบเตองกิบังเสียโมที่เป็นปัสยันได้นาคาตมหินเตจีนักเกนไงสุนิงอินสักปาเลอินขังปาอเมเปียกกันกิบังโลยิ้มลอยน่าไอ้เกล่บางอย่างขัดเสียงอินเมสเตนแรงขัดเลขัดกิตนน่ะอากาลาปฏินางงกันอากาลาปฏินาเท่าตกกับก็นั้นกันนี่นะก็ไอเดียเสียงนี่นะที่นาวปังเตโอดิ้งก็ไงสุดเสียงนี่นะปาเตโอเสียเตโอตัวไอมีน้ำสุงอาบวยบวยเตเอ็นเสียงสักสกโลดีเฮียมก็ไอจิตาน้องฮีดินฮิวเฮียมนี่ดังเสียงนี่นะกูต่างทั่วกับปาเตกับมาไกเตกิตัวกลวินอมเล่กูบังสวกดิงที่เตบังสวกดิงลำเบียดิงฮีตัวมันนี่นะตัวเตอมหลงนางนี่นะพอบีเข้มเปล่าเลยอิมินำมาไกเตบังคอมินะฮิทูเป็นที่กุบไว้ลงเฮียมจีน่ะเก็บังไงสุนเสียเลยตัวเสียงน่ะอาดังดำเตต้องจิคังเอจูเอเสียสุงาอมเข้มเปวินกิลุงตัวกินะอิโซกามาอากิเจียนมาดิงตาวันละเทดิงอาเกมโซดิงกัวเทคอยดิงจีน่ะกิกุบไว้ลงเฮียมจีเป็นเกย์เกนอบนาฮีเอ้จูเอเสียกามาอมเตเข้มเปวินะตัวด้านนี้เกย์เล่ไอ้มีเข้มเปลกายคมแรงตุ้งเด้งงาโมเด้งกุโมพอดีมีอีสสันเมฆขบยุงกิพาโลหีบางหางไอ้ตัวนักกาละกิตองตองบางหางไอ้ตัวนักกาละนี่เลยทุ่มลีและงากุกเลยสักอีกวักดาวไว้รวมีนี่ดังเสียงไงนะกอลกัมบูปีนสวดทางนาขัดเปลวๆไปรำปันจิเก่งงานนาในแรงบางสวกดิ่งตัวหุ่นเสียงอินกาลตำลวินตัวกาลมางมินเสียงโจมาโลดิงฮีขันนากิทุตัวกินอมแรงอัวมาน้องโจโลดีก็ได้เป่าเลยบางเจียนัวคุยยินบางเจียของดองบ่เลยนัวคุยยินอาสาของใบบัวที่น้องเป็ดดิงฮีโลอีเกียป้ามันสองเป็ดเท
ตัวเจ้านัวกวยอินเชียใกล้เดียจีเป็นกะลุงสิมาองเมเกยเป็นออนเลยส่งเป็นกำไว้อะองเกลเกยส่งมุกเกยนิวเตเก่งส่งเกลเก่งอายังเป็นเก่งหายิงตัวจะตัวเป็นกะลุงสุงอมรวยเจียงอ่ะฮิดานานาวปังเตเป็นตู้ตุงโก้ยสอรี่เลยนะฮินาวปังเตนมาบ้านก้อยจิจบดิงเอียเลียนซาตุงเตนทูเทฮิตเตอินองก้อยจิดิงที่ดังเจียงอ่ะเดนอากิเกนเอเป็นมินในเตฮิหังเกมินนังดูกามิเป็นก็มินตะปานังปุ่มขันนังดูกามิไหมเทตัวอันนี้เตฮิเองจีอามาหุ่นเจียงตัวเตียงเบดิงบางห้างของเบดิงตัวห้างตัวเจียงเงินะกะลุงซิมเละกับตัวกะตัวเจียงเงินะเอโซมีเตตามเฮลโลปุ่มขัดชัวกินฮิเลงองโซดิอมเกยอิสวาเกยนักเลยมีขุนไว้อมดิงมีเข็นไว้อมดิงเฮียงจีเป็นอาต้องมีน้องเกนแรงตั้มปีกิมซาอิงน้ำบันนี้นะนุ่งโจไม่นำนี่นะเกยจงทุกคนคนนาเนยนะตัวกะหุทุกคนนาบังเกนกะเฮียมิสิเลยกะลอมเตจงตรงโลเกยมีมันลุงซิมโตกะปวงนัดขัดกะเกนเป็นบังเฮียมิสิเลยตัวอะไรตะกินเอเชียเตอิมากายเตโควิด-19หงสีตัวเนี่ยเลยบังอาศีนั่นนาซิโลกิทัดกิกาบอาศิริยากิโลมเราตั้มปีสีตัวไอ้เจ้าเงินตัวนี้เป็นก็กิโปลนาเป็นทุปีกัจจินายเกยตัวดานาตัวเลี้ยนอินทรงโกจงฮิมุนาช่วงเงสักดิ้งเสียข้าจงอาจิยาลเขียนหิวตัวไอ้เจ้าเงินกอลกัมสุงาอาศีฮิตุบัวยาปัดอาศีสีด้านตัวมินสีจิไม่เนี่ยเกณฑ์เตียนนักกอลพิสุงาไซเคิลตัวบักลายข่าวตั้งเลกินกาบคาขัดกิมวนนาโตมันตัวจีฮิจีสีตัวเตเป็นอีนาลักินะมินิสแกนซอมเลงาไดนาโตจะตั้งนาเลอีนาลักนี้จีขัดส่งเป็นองบอลนัวมิงตัวเตเป็นอเบซาฮีอบ้านเอางมเกยตาเห็นอบ้านเอาเงิมเกยตาเห็นตัวไอ้เจียงอินะเฮปีนาโตอาซาตาควยบอลนามากายเตอาซาตาควยปอดพิมากายเตส่งอินะองดิงุนล่ะโกลกามาอินาวอีอูอินูอีปาตัวทุบไว้นะหางอาศิขาจีนี่อาศิขาจีเจียงเป็นกาลกิกับตัวน่ะขลังเต้นขาจีอาศิเจ็บตบาวะโมอังเงินาคทีน่ะอาศิดีอากิโฮมเฮลโลตัมปียงสีอาศิดีอากิอินานุมตะกาอมดิงตัมปีเตตายจะเป็นปังหางตัวเจียงนะเฮปีนาโตองดิงุนลาฮิมุนาทุกเงินนาองบักไก่เละองเงินสักดีนาริเวอร์นเซียมังปูเจ็ดบีซีเอ็มปานินาอาสัมหินิงเฮปีนาโตน้อมนาเทคปานุนาองดิงุนลาเสการซ้อมเลงาได้ตะกินอมนี่นะฮิตูตูหุนตูนี่ยากิปดินาออนไลน์อากิกามนาเตฮิซงโจกามกุยจีนาฮิเลงกัวโจดิงอิตาอิตูเตนี่ดังเจียงเงินะกุยจีจบดิงจีเตลุงไงนะตัวอาศิขาเตองศิขาฮัตเตฮีอีนาลักินซาตังนาเป็นฮีสกันสมเลงาตัวโจเจียงเงินะอีกทุตัวนางอีบุกูอีกปุ่มขันนางอีเบกุนถูงเงินอะตอมนาอะยาเสียมางินองคุมเฮนจีนะองทูมิงได้นี่นะมีสกันซ้อมเลงา
อูนี่นะอมนี่ Sangam nule pa urinau te tunina. Ukam puing gen ma bangina. Ehilai takanuam takina yom hangina. Igam ilaya. Lungzon kongai na daana ka na sian na. Unau belkang kitu bangina. Khat le khat. Tual tha na hi zongina tampi tak iza imua. Tua te lip khap huai taka asite. Isangam te inui pa te phokina ivek pi ni hi theiban thungen khomin topa mai pa jong khom ti ni thungen ni wang lian topa nangma kong lian sakui tunina hilai dakna ta te topa basian ko na ta ten ka sep thei ka bol theu khat jom lowa ka gam ka leiwa topa basian khat le khat unau lai zom kim lai khat le khat mel ki ma in ki sia in topa Kal bangin topa kinein kitadin kimanin topa ka omlai takun. O nang ma kiang pana nang ma ompi na nang ma kitua pi na nang ma kiang pana pai topa kit kilem na ka kitang sampau hi. Nang man topa zoga mong dam sakin la zoga ma topa nang ma nong piak kilem na dai na topa khat beong tung sak ngia ta in. O makai hoi topa ang piak sakin la makai muan huayang guan la topa. Ka zogam lei tang u to pang dam sakin la kami ka sa te to pa basan dai nang piak sak ngia ta in o zogam lei tang to pa basian nang man nong ve ki kele nang man nong et ki kele to pa basian sian na to ki dimin tuin to pa basian khat le khat to pa tual tha na to pa o sidinga kilom lo tampi takin to pa mualong liam sa hi manin nang ma kianga na he pina kongen u hi Ilai daga toba katu kata de toba basian nang man chupang pian la toba ni khat ni dak cheng na ahul lo in toba mei gong taga in toba om ding na ta te khem pe nang ma happy na nang ma om pi na nang ma kyang parang pa kilem na khat le khat ki thutua na toba ong piak sakta in Babasian nang ma kyang parang ong pai to babasian o dai na om ke le ko ten to ba kilem na piang zo lo ding a hi manin zo mi te sunga to ba khat le khat ki kilem na ki thutua na to pa ong pengial ta in o kol gam bu ba to ba dai na ong pian la makai vai hom te o nang man to ba chupang piak sakin la amau te vai hom na makai na hangina kol gam le zo gam to pa dai na le nom nang tung sak ngia ta in Babasian nang man to pa chupang be pitam la na o ka zo gam le dang to babasian asesa o nang man to babasian o mi den to babasian khat le khat to ba ong su tuan ong khen kham nuam ma tale zo mi da tuilu tui to ba om khem pe lung sim ki gom khomin ki tu tuakin zo gam ai apu azul zo dingin nang man chupang pian la ong gom khom ki ngia ta in o ka ngai su nau ki bang lo te ka mu zo ki bang lo te ka san zo ki bang lo te nang man naung se min la i na ve na lai na to pa na ta te chupang pian la nang ma kiang panang pa ya ki kilem na ki thu ta na to pa Guan kim ngiat ta in turin to pa nakinai pila kongenu hi nang manang semin la hilai daga to pa basian zomi khang that te to pa basian naw pang te to pa basian la daga ong ding ta te ma zong chupang piak sana mau te hangin ni na khat ni changin to pa kaminamu o kagam kalei to pa azuna puarin chupa jong piak sak ngiat ta in o hi klap ma jong to pang pi ching sakin la nang ma hoina tong tuam sak ngiat ta in to pa lung lamung ei turin to pa zo mi te aring kagam kale waring o nang man to pa basian kami ka sateu o kol gam vai gam asima malaki the khem pe to pa aki khen thang khem pe to pa nang man lung simong gom khomin la zo gam jun khom pu khomin zo gam chidam king na ding zo gam ki nam king na ding chi tang na chuma nam king na ding thupa nong piak ding in jesu nang mamin sen son khusung ki apin athakin e pra kongen to pa basian lung lamei lại tiếng tội nghe hòm bố lệ bỏ hi tiếng hòm bố nào hoi ông hòm bố lệ nào hoi hòm bố bỏ ơi dạ ok hi còn tội gì lâu tiếng tội bố
Yeah, hun bela mani tai. Yeah, hibe buina. Long life, zetai zuwe se chi khat lai na ting na. Izetai zuwe se kipol na ong khau in. Pum khatina ilen to thei nak le. Ei zuwe se gam sunga omte in nalian pi ki sem zo ding hi. Ong lag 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 eh na wen hi sakbe na hi sakbe. Ya lam pan ne sapu. Hi ong man ke le ong man lo de chang a hi aman chang en ko hun ong man hi ding hi mo. Ama zong agi sini pa aman le man lo. Ong gwa lun che hi aman chang di mo. Ya elong labo ya elong labo. Ya oh el ni pa mo. Elไปเฮียต่อยไปเลยนั่งต่อย L O องลาบุO O โอยังไปนั่งต่อยL O N อามานโลเตสุตัวดิ้งจีนาดานี่เทไปเลยเฮียแล้วเฮีย L I อย่าหมายลำเต้นหมายลำแบบกว่านี้ I F ก็อย่าF จะขัดบังของเราแหละอีมั้งแล้วมังกวยตาบุเลยyeah, no toy no loading mo. Okay. Amanta na. Yeah. Nang toy loading na now te toy sa ko, toy bo. Yang pa nang pa. Kim tan na le. He toy to bo no, suang ka bo. No ya ni ong ding bo yang pa bo. Okay. Chi gi to bo. Amanta na le. Ibuay na te amal lu ang kahina ayang amaw teng pen pum khathi tua ma bangina tua amal lu wa om ten sutwa leng ong man jiao ding hi tua pen kwa khuta om zo mi te khuta om zwe sia om zo mi te in na isep thei ding tam ma hi tua manina pasianin tua makai te zong ong makai lai ding te a hi zong pasianin thupang pia hela mi mal kim te zong makai siamin annunga te zong azui dan siam ni chi na ken hi panong ge ni to pan mi mal kim thupang pe kim chata hen lungdam okay pai ta le Hello. ใครเลยมันในตักเละเขียนในตักกินะอามายหันเจียมนาโตอปอลเตโตหันเจียมนาโตองหลักเขียฮีปูกัมปูตุงะและให้ทรงอินนาปังโดเตตุงะนักพิตกินะลุงดำมาฮีอามายละเขาลายมาเตอุมมาบังนะเอมีนำเตสุงะซงอากิตัวเสียมเตอีนดีนะหันเจียมนี่สังกำลายตุยเตนะหัวลายปันตุงะบุสลีลำบูตวงเป็นนะบุสลียาจิเตเตดานินะอามานเป็นอามานปังอิมุเทดีและสางเทดีเตหิดีมอตัวมาหันเจียมนี่ลุงละมั้งไงตัวนั้นอสมะกาลสนนี่นะอีหุ่นแต่โจกวนนี่ตาหังนะลมนั่งเกนเอาเลยมายงกิเขลไหมนุ่งเงินนะอีหุ่นแต่เป็นตุนอ้อยเต็งเจนไลมอเฮียเอาอมไลไอฮีส่งเงินออนไลน์ปนองเงินสังกับอุเลนดาวโซเมียกว่ามาเปียวส่งและเอ็นเตตาไลอุ่นตุนเป็นโซเลียโซตังfinal round มอตุนิตากาดิงองฮิดิงไอฮีมันนี่นะเฮียอามาตนุเตองกาโตก็มีนเกนตัวคิดจังเงินนะไอดอลส่งองกมไลดิงฮีจิกว่ามาจาลวินทับเปียจัดนี่เจียงซอนน้ำไลไง na se thei loi me te zia tu ni ta ka ring na atop na hi zo lia zo tang te mo inge ina puan te to mo kidem na ong nei dingu to mu na zong dot na don na te om ding hi chi ong gen no mung ina ong gen no mung Hello. We are round 3, so they will come out, Zolia Zotang will come out in traditional dresses and outfits, and then we will ask questions. lung da mai le hun ben na to mo Let's welcome them.
กองนัมเบอร์พัด กองนัมเบอร์นี่เดนิเอลมัว กองน้ำมัดชุมตุ้งปี กองน้ำบัลลีมาควอลกองนัมเบอร์งอจินตา กองนัมเบอร์กุกตุงปี กองน้ำบัดสกีควอลควอลกองน้ำบัดเกียรติมุ่งโน กองนัมเบอร์กัวซงโน
Tuna Zolia Tengzong Samtani Kong Namat Khat San Salom Dâu lẹ thế. Dâu tăng thế bên là sẽ thế mà để gì à kiểu. Dâu tăng thế khát về khuôn Việt Nam bên lại đi. Wow! May bilamban sa ultang din na siya Isaya Lagoy. Kwan Namat Khat Day Alright, Namat Khat San Salom Tuna Kong Namat Nina Comboy Kong number 2 Lia Sang No. Kong number Lia Sa San. Kong Namat Nga Ching Ching
Câu number 2 Hoi Nu. Câu number 3 Sarah Jano. Câu number 3 Lia So Som. Câu number 3 Xian Hoi. Câu number 2 Zen Wai. Câu number 2 le Than Lia Tina Nuam.
กองนับบัตสอบละทุมดิมดิม Zolia te khat ve khun ben na te sia ja khon de na boy. En zo tang te zong. Dudum, dudum, dudum. Tuna thudon na lama pai ni na mo. Ama sai na Zolia kong number khat sa san amai lama ang pai sak le chi. Kế cái mình sàn nòm hi San mo san rom sorry de. Bo le ong dong ning mo. Leitunga na nun tang na chi. Leitung nun tang na pen nu mei te adinga hoi zo mo. A hi ke le pasal te ading hoi zo. A hang nong gen thai diam. Is life easier for women or men? Can you tell us why? lấy tung pen pasian ium nak le vai mama hi nume zong pasali lung dam Dâu tang number khat. Kong number khat. Tu hun khang nấu te itua thu hamsa na sak pen ahang bangai tam. What is the biggest challenge young people face today? Thada na hamsa sa pening. Bahang yam chile. Tulang kham nấu te pen high school man chang college ka uk non lo ya thara luwa ma game be ke mong nom chang. Thank you. Zolia kong number ni. Homeboy mo. Hi. Ai na adan na kong don na te na tel lop amole mo ong dong ki kong mo. Ole. US akhang naw pangte ipaw ingay na te amangil lop na dingun bang chidana makai leng hoi sa na hiam. Bang chim US khang naw pangte pen bang chidana makai leng hoi sa ka hiam chile ipaw le ingay na te amangil lop na dingina. In pa na nule patan hi te isa panta ding to bek chamlawa naw pangten pen mo hi cartoon te khong ma hoi sai to pen mo ei zo pawa lep ding ina in khong lak leng mo to ma pen sin ding e ni sima mo to ai mani na to na nan hi zo leng i zuesa om naw pangten i mingam i ngei na i pam pau te mangil loading hi china ke no nge no ming lungdam mama lungdam siam mama che Zotang kong number ni. Daniel Muang. Zomi na hina na ang tan na kisak ma na thu khat nong gen thai diam. Can you tell us one thing you're proud of as a Zomi person? Lung na may question zong kia ding atuk mo makat kangay sun mamahina. Amasay na hibang na hunoy humpang piyay biyak pasyan mintan na tangton tung masatahen. Kitsa gina. Sorry. Bob got excited kada question kadve nong higek tedia lung nam na. Oh kadve gen kik training mo. Zomi na hina ang tang na kisak pi ma thu khat nong gen thai diam. Kang tan pi mama na ben
อิปเซียนเทนามาอังตังปีเป็นนิ่งบางยามจีเลเป็นก็กำมิเทดิ่งมาบางเป็น90 to 95% เป็นโบดาบาดาแต่เมื่อฮีดอยแตกจะไม่นี่ตัวแต่ฮีนะตัวละกับเปอร์เซ็นต์นี่เอเตองเตลเงี้ยจีนะเปอร์เซ็นต์อนุงตาเปอร์เซ็นต์นี่เทเงี้ยนาเป็นมากขึ้นอังตันปีเป็นนิ่งลุงดำเม Zolia กองนัมเบอร์2 อีโซงเงนาหอยนัสักมาขัดนงเกนไทยเดียมอีโซงเงนามอ Can you tell us one thing you love about our Zomi culture? Izongay na kahoy sak baba pen hi ilam thei now hilam thei hidang poi bo thei now pa hang hi Nong dam Zotang กองนัมเบอร์2 โซตังกองนำบัตถุมมอนุเมเตทุปีนะสังนานำทุมนองเกนไทยเดีย Can you tell us 3 qualities you like about women? ทุปีนะสังนามอ อินะจิแรงอามาวอันวันเป็นอินนาเสียมเป็นตัวมาทุสีทุปีสเปนิงลุงดำน้ำนี่กิสำไรหรอ อิตาเตของหม้อแต่เก็บนาแต่หูใจนับว่าทุมนาเป็นจิแรงนาเสียมละว่าอินะตาเตเกมตัวกิจยังอันหวนอัปสัลเตนลุงกิมซักตัวมาลุงกิมตัวมาทุปีสเปนิงลุงดำ ลุงทำไมเละ Zolia กองนัมเบอร์3 โซเลียนัมเบอร์ลีโอปัสสัลเตทุปีนะสังนานำทุมนองเกนไทยเดียม Can you tell us 3 qualities you like in men? Onggen thei ma ni nge pasal te pen azi te nom taka ina sak ina mo ama ina amao pen sum lo a pai mo sum thalo a pai ata te zong ade bang bangu leisak mirang te bel the keng ke bang kapain kade bang leisak mo น้ำนี่จันไหลมั้ง ขัด อ๋อน้ำขัดจันไหล Atom na hile pasalte zite thuzong mang lung na mega Zotang กองนัมเบอร์3 โซตังกองนำบัลลีตุงอากาดอีดดดิงหิเลขังโนเตอาดิงนกำตัดด้านเอเตตักนักกิสาเฮียม Do you believe you are a role model for young guys, girls, and can you tell us why? นักกิเอเตตักนักกิสักนาทูนงเกนไทยเดียม At that tak kisama mai. Bangem chile kami nam te in ngering. Dirang yin zong kami nam te ading in ana thok ngeng. To bek tham loi na kami nam te ading ina. Ko hoi na lek ka cha tang hoi na lak no mi bangem chile. Itu ni sang lo hang ina isa tang hoi the hi. To lak no mi. Let's go. Lung dam e. นักเชียร์เลย กองนัมเบอร์งาโซเลีย โซเลียนัมบัดงามอเกนเตนาอินโซมีเตสุงะนังจีบังบังหงกิซุยเลียนดิงฮิเลโซมีเตอีคันโตเซมนาดิงอินทูไวบังทูไวหอมนวมนาฮิเฮียม If you could teach our Zomi people one thing, what would it be and why? If I could teach one thing to the Zomi people, I would say that
to treat everyone with kindness. You know, we all came to America to live our dreams and achieve what we want to achieve. Lung Dam, thank you. Zoltang tengo na naam na sword na te mu mo ong hong ke ke bo mo amao to ang ki nga do sa not ke mo take it out for insurance reason. Thank you. Ong pai to le kong na ba nga zo tang nam ban nga do ding thu ben tu lai tak nang thu to nai khol sak thei hi le te a hun koi dan in na zang nuama If you could stop time, how would you spend it? หุ่นขัดขอสักเทียแหล่งหม้อเกณฑ์กนบสักนามุนขลับไปน้องเมงลุงดอม Zolia kong na ba good? Zolia kong nam ban ku i dot ding thua hi le nai kha sung bek anung ta ding anei lai hi le te na hun koi dan in na zang tam Amasai na hi question nong dot lung nam mama na hun nai khat sung bek nong ta thei lai ding hi leng pen amasai na biakin zuan ding mo biakin a thung en ding to khi chang ina kanu le ka pa te to an sa ya pai ding na an ne khom ding lấy tung ảnh sang alim gió lôi chả mò mất thế right tôi khi chăng các út mà na mun mò i call gam i zo gam mà man ki dạy nom ka si mà lung dam Zoltang kong na ba good? Dâu tang kong number guk lấy tung na ette mà mi khát của ai hiam tua hang nong gen thầy điểm na ette i thu mo Who is your role model and why are they your role model? Ipui pate ette pening amao Amy te culture a continue te nanga Eilai Amy te kisin sak to pen ette dak pen sang nam Zolia kong na ba sagi? ấy mi hình te inun tang na sunga thu pi na sak le man pha na sak pen pen nong gen thei diam ong gen thei ma ning to be ka sak pen pen le man pha ka sak pen pen in bangyam chi le pasian ni thei khang ma ham pha man pha sa pen le to pi sa pen ning lungdam Zoltang kong na ba sagi? nangim na khat tang tung ding hile tua nangim na hang in amasa pen pen bangai tam chi nangim masak pen pen mo nangim na khat atang tung ding hile tua nangim masak pen pen bang hiam Kagim na khat atang tung masa pen pen ding kaut pena zo mi te a ding in mitupi banga CEO pi khat piang noming Lungdam Zolia kong na ba gyat? tole mo zolia kong number giat hi zolia zo tang na kidem na ding koida nin hun pia a koida na kiking khol na hiam How did you prepare for this pageant? Amasai na kin ka sign up khizo te mo thunget na to pang masai bang chi le pen na khem pe ka na pasien ma mo amasai na ki ko ina pasien ma muang ina mo sem khen wa masa kai chana amasai na pasien to ki ko ing to khizo te na to bek tham lo na ke le ke ka body e hi zong mo ka pum pi e hi zong na ka pon sil le te na hi zong ina mo ka nu te to hi zong na ka lom te to ki ho na ke hi the chang khat mo ki ngin chi to lungdam Zoltang kong na ba gyat?
tu zo kum som chiang tu kum som dong anung talai ding hi zen zen le chin mo bang din muna om ding in kilamen na hiam. Where do you see yourself in 10 years? tú do cùng xóm kịch trang gì bên này liềm liềm đứng mò kịch trang dầu gama và coi coi dầu gam te dầu gama dầu mi te kilem nang le khăn tụ nang amakai khát hin kimuing cùng xóm trang. Zolia, gong na bat quá. Hi zolia zotang kidem na nei ding pen bahangin thu pi sa na hiam hi kidem na tung ton in phat tuam na le ham phat na kisang na zong nong gen thaidiam Why is Khampa na kisak Zolia na ma. and Zotang competition important to you, and what is the benefit? I think this is a really important thing because, first of all, it helps us be more social with each other and meet each other more, meet new people, and then it helps other people become more confident in themselves, especially because we are performing here. So it gives us a good opportunity, and yeah, that's all. Yeah, thank you. Zotang, gong na bat quá. Hi zolia zotang kidem na pen man phat na is hi zolia zotang kidem na I man phat na anga na khat nong gen thaidiam nga na mo. What did you learn from this competition and this pageant? ตัวเป็น hard work more hard work กิสามีต่อจีนี่ Zolia, gong na bat som. Zolia gong number som mi dang te sang nang thanem na kisak na mo na hat lo na khat nong gen thaidiam. What is one thing that you struggle with? Thank you for your question. Lung the mama ito question hangina nam khadin seleng pen tom kisaing. Ahangina pasyani na trupa ang piana zomi nu mai khat mer hoya ang ko ina to be kilo. Ta hoya pasyani na hongbol zomi te mai mai hilaw ina mer hoy tampita hongpia en mewa zolia zotang te. Kira hoy zalua tuahi lungdam Zotang, gong na bat som. Nanun tang na sunga mo bang thu in na hong lop sak pen pena hong lung kim sak hong thanga sak zo pen hiam. What is your motivation in life? What drives you and motivate you? tuan tunong do tu bi sama mai bam chile mi ikang igol tak chiang in iham tak jeni in pan ki pai khian ayang in to tak in pan icha ki tak chen I family te to in kon te to ni ta kun nu zat khop ma nom spanning tu bi spanning kalung dang to pan tu pan de sen pe ta hen Zolia, gong na bat som le khat. Mi khat mo ama le ama akimwang ngam na anei lo mo ama le ama zong ki it thei lo tua dan mi te koi danin hil chian tha pe nuam na hiam. What advice can you give to someone who doesn't have self-confidence or self-love? Thank you for asking that question. First of all, I would like to say that you need to get closer with God so that you can love yourself even more. Thank you. Zolia, gong na bat som le ni. Koi dan
มีเตเอเตตักษะปีจิงสวดเทดิงฮิเฮียมก้อยดานฮิเลงมอฮิซอยมีเตเอเตตักปีจิงสวดเทดิงฮิเฮียม How can we be good role model? Well, able a good role model he can. Bahang chile apen etang he pu ele ki dane mirang ten toran nei lo etang hitang azogam china hitang eva kaung pai khomana ki e the na ki mel the to pen mundanga ki mu the lo nong dang lo Zolia, gong na ba som la tum. นนุนต่างน้ำมอนั่งต่างถูบังนั่งอีถูต่างถูอาดิ่งฮิเลจินอะไรบูทุลูบังนับเปตัม If you could write a story about your life, what would its title be? ตัวดนนาหอยมาไหมลุงดำให้น้องดอดเก๋ขนุนต่างนาตัวด้านฮิเลตัมปีลักปนาเตริงปนาเดียมตั้งทุหอยทุมันพาฮักสันนาอะตอมลักปนาอะโซนูจินพวกนัวมิงลุงดำให้เด ลุงด Ludam Pamae, thank you so much. Zolia Zotang 2022. คุณเป็นน้ำเป็นเสียอะไรนี่เลย ทุดอนดันเดียวส่งไม่ได้หอยเฉยมาไม่ได้ตัวนี้ตากาดิ้งนะโซเลียโซตังเป็นตัวต้มนะฮินะจริงจังนะเสมาไม่นะงมลายดิ้งฮิจริงจังนะโซเลียโซตังลาเขียนนะวินนาเตลนะหุ่นงฮิตัดดิ้งฮิลุงดำหุ่นเข้มเปลหุ่น We will see tomorrow for round 4. We will reveal top 5, 3, and then the winner. Thank you. See you tomorrow. หุ่นมันในโลหิมันอินกว่ามันนั่นเสียนายเกโบไอดอลท็อป3เตะส่งตัวน่าจงยานากินไอปันดิ้งฮิมอเดน่าฮัลโหลเดน่าองแกนูเบลโซเลียโซตังไปคิดพอได้กว่าไอดอลส่งกิจสำลายตัวไอดอลอีกมาเฮีย announcement ขัดเดน่าซุ่มบอมขัดกิมุยนะเฮปินาโตสไลด์องกีทูเทตัมเทโลโมตัวซุ่มบอมอาเซนเซนินไมโครคอร์สจีน่ะตัวลิมขัดอัตวงนงอักนี่ลิมขัดอัตวงเห็นน่ะอาเซนเซนินแกส่วนนั้นในวอลเลย์เฮียอามายละมาองจงนจีเฮียอุสุยลุนินในฮีจีซงจะสั่งหน่อยมุ่งเงยAzuma zongak la tek piani manina zomi idol to kisai mete top 3 tang ko na china to kitak chengna top na closing prayer Reverend Dr. Nangken Hupina ang naisak dia ama tunga chia lipa hang tu ina hun top na ni na hi zomi idol te hun a phiki ni Kale idol department ban khaveng mo kyung ngai lung na me ina rong khat na le rong ni na angko zo pi biak pasien ni min thana le pa do na tang ma sata he Amen. ani na a ja som sep sak te jong tu pan thu bang piak sak ta he la tu ni ta a thang pia a ko be online ba rong thang pia mi khe bo tu pa thu bang piak sak ta he chi ma sa pen gen no mi ngai Amen. tu na bang hi di le อิงากลามาฮิมาแต่เอ็นตุนท็อป3นาเทนอมไตฮิจังอินะเดน่าคอนเทสเตนต์แต่งฮีท็อป5แต่อเวกปีวัวสเตจตรงอ่ะคันเวสัมกิ้งนี่มาแต่อเวกปีวัวท็อป5แต่ตรงอ่ะองกาตาอูน
โอเคตุน่าอิสังกำเต็งลักปันนะมาดออับเด็กว่าเสียมกิมมอไอหากินะฮิตังลักปันนะตุนิตาเป็นทุมอากิเตลแค่เดียงฮิมันนี่นะตัวเป็นโกจิแรงหอยเดียเลย ตัวเป็นแกนแค่ปะอะไรเห็นไหมโลเดียมอ แกนแค่บาดดิม น อ ลุงตังข้องูปุ่งปุถุงดุงอาเจีย โอเคก็อาคารนาแกนปานี่นะมาดออีหุ่นทรงไปมันนะอาคารนานามินุงกี่แกนจังว่าตัวแฮปปี้นะต่อหมายมันกลางนี่นางส่วนแค่ว่ามั่วแฮปปี้นะต่อท็อป3อังลูดอามาสเปนนี่นะมัดจะทุ่มเล่ซ้อมนี่เลยลีโตเอลีคุณเป็นนักภาษาเซเนเอลี โอเคต่อคิดจ้างอีนะท็อป3อ่ะอลูดมาเมื่อมาจะทุ่มและซ้อมนี่และทุ่มต่อปุ้งดุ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 งโอเค เอสเตอร์ ว้าวขัดเบกเชียร์อะไรกว่ากวนน้ำมันบอลเลยกว่าน้ำมันบอลใส่ทูพี่หลับได้กว่าจี โอเคได้ขอบเลยที่เราเต้นน้ำมันบอลใส่อุ้มอ่ะเนี่ยอะไรสักอย่างเด้กูที่เรามาเด้ที่เรามาเด้โอเคมาจัดทุ่มเล่ซ้อมเล่สกิโตท็อป3ของลูดลูน่าลุงนำมาให้หมอตุนี่นะท็อป3เสียงองตุนมาได้อีสังกำเตะโตขับไปคุยเป็นนักเป็นเสียใจในกวยอินะอะตอมนาดีงามออินะจอร์จเตกยังปนินะตุนี่มาได้ท็อป3อย่างลูดเทนายโลอิตานาเตะส่งอินะองท็อปเตียงปาเตะส่งอินะลุงนำนายส่งอินะมาโตทุกเกน่ะจอร์จเตะเปียอินี่มาเลยต้มโนจิงขัดเต็งมอฮัลโหลฮัลโหลโอเคคิงอาตายฮิคิดเดมนาเป็นมั้ลำปีกิบตอบนาให้นายเวทเราฮิจิขันหลังแกนอมิงทางบอยเล่เลียนตุงทาคงเพียงนบขดาฮิเป็นนอนี่อคิปันจิลฮิปันมั้ฮิกอลเล่นาฮิเวทเราฮิตุนี่เป็นอาเซียมคิดเตลฮิโลนะตัวอักษรเดียวจีนะโนเอเวกบานอาเซียมวิเวนยังตัวอักษรเดียวเลยตัวเราจีขัดตัวเราขัดก็แบบ just ใครจังว่าของ just สุขุมมั้งต่อเป็นโนยีอันนี้เชิดฮิโลโนยีกินอันโลกไหนโลกเสียมโลกไหนฮิโลอินะโนยีนักคิดปันหนังปันนี้จีตุงต้นเนี่ยนะตุนโนยะมีแคมป์เลยออนไลน์เงินแคมป์เตยลุงตังโนยีนังอาสาวมั้งแต่จะหมายเรามาโนยีองซองบอกแล้วสิโนแฟนตั้มปีในสาหิวเจตินทางบอยเล่เลียนแฟนตึงงองเสียบ่ลุงดาเมอุเลียนีมาใส่นะฮีอาจิงเตโมอีสังกัมเตลุงดำปีอิงินะตัวคิดจังเงินะไม่ลำเสาปีอันในลายละสักนาโมทางบอยเล่เลียเลียนมาลำลิมจิตักอันในเทลายฮีหัวหน้านวาเป็นเดนี่นะเกันโกกะกิฮาวะเกันกันนักเรียนมาบังเงินะมีตั้มปีอิลุงตังโมวินเนอร์ฮิหินนะฮิมาบังวนะโมตัวเป็นฮิสุงะฮิอิกิเตียลนะวินเนอร์นะฮิเหล่าหางวนะนะ singing career รุละสักนานะอุกนากุเล a passion เลอลุงกุลนาอลุงลุดนานั่นเองนากุเลนวาดิงินะลำปีตั้มปีอมฮีอินะตัวโตทาของปันวามิงเอนะอจิงเต good luck congrats lom te gelina ani kiching takin zong gen hintai na he been one of the hardest time chini namate ko ading a zong
tu tu nga chi mai ni na ton tung jong hi phial mai in chin ko a ding adiak de kina kong experience kha ko pen a siam bi be ko dong siam kong sang nya ru hi na hak salwa ma that it breaks my heart to let people go hi na kong pai khia sak hi dan kong tel tuam ne ya tel lo ne chi pen a hak sa ken san na ma hi mani na lom ta gen sa dan ma na siam lo hi lo siam ma a hi zong ina namaban tampi te omla hi hang ina ki thanem sakayun china ke support ngiat ong pia hing ching ang gen no nge ลุงดำมาไหมเลยตุนแต่ท็อป3องกี่เห็นข้ามอิตาโนเตกมาลุงดำนายส่งนะตอมดูจิกเต็งมาแต่ตอมจิกขัดหัวดับยาหินี่แหละ lungdam đây là việc pion mà sana mo to pa tung lungdam ko no ming hi chang dong atung ding ki salo mo te ayang pasenin amang gyang na hin te nalam men da ba hong tan tu lo hang na mala ma ding lung ke nom ke na chi mo te anga lo te song mo te tha pe no phang ina ke ya din song ka thalak na la hi top 5 ka lu nom na pen dia kong ke ding Benjamin Lian pila ka sang nom ma lu nom tan tan ni tun top 3 tung kai chang lungdam e ông tháp biệt để khen bầu tung ở dùng lung đam chị ông nghe nom lại nghe lẽ ama sai na ibyak pasien min kapati cái ben la ben siam kisalo emo cái chị chăng cho chị kim muang ngop lo ai hang nalamen na sang ho izo at si ala man mamain pen king thang pia mamahi manina lungdam jangina kain kon pi te hin kapol pi mi te jetel si te tunga mimal kimong thunget sak mimal kim tunga lungdam siung gen noming lungdam e ama sa penina to pa tunga lungdam ko ing to hitte thang pia mi mal ke mai zong ina ja chong sep sa ka hi just te tunga hi zong ina kalungdam hi to bek tham loina online pana thang pia zong message zong kha kai zong facebook ang post sa kai zong mo akwa ma pe lungdaming chi mo himun panin ko no ming e ลุงดำมาไม่เลยจริงๆนะอามาฮิตท็อป3ถึงขัดเวงเกมกิ้งไปนี่นะออนไลน์ปันเอ็นเตซงนี่นะฮิตตากาอุเลนเอาแต่ทางไปเชียร์ดุนจีลุงดำนาเลยตุนิตากาดิ่งนะตุนิตอมนาไอดอลลาดิ่งเฮ้ลุงดำมึงไงเวกพินาตัวบ้านทุกคนกิมสตาเฮโนเลยคุณแค่ไปชาเมนเดตัวอับกิ้งนี่เลย Can you get another one, please? Can you change? It's 9 now. Hello. It's be 9. Hai lệ, hun khem pe et lom ta kina khel na bang ma umloi na ungwal zop I biak pa pasien to lungdam ko hang. Tune ang ki hel zo mi unu le pa ulen au ko ma khem pe I biak pa pasien ni mi mal kim tunga thu pang pia hen. Jing chang ai nei lai di thai chai nei lai di hun le vai tai khem pe wa zong mi mal kim khat chiat mi pi loi na vai ki hom thei loi mani na lop ta kina pai kim chiat ni chi na ki ha vai khang nom lai hang. Hina ei mi pi te la ka iPhone amang sakขัดอมจีนะอามุยิมเซนเซนเลยมั้งเฮปินาโตเฮียโซมินกวนมากายเตละมาเฮปินาโตนุ่งเปียกนาดิวนะองเทสักงไงว่าตัวนะอีหุ่นตบทุ่งเงินนางในสักเดนะเสียปาเสียคูบจัดตั้งนาโตมายังไปนางนะสมังลุงดำเรียกปินดิ่งโตขอมนี่atop dong angak zo ten thupa nga dingi amen tar manina to pa tung lungdam na ko dingi yang wanglian pasian zo min nong bola pasian ame anei pasian pasian thujui minamin nong bol manin na tung lungdam na kong ko hi Zomin kwan USA vai hom na himale pasian lo to kipan lova pasian lo to matun lo ding chi athei vi ve aum vi ve makai
ตูดงเจียงกันไอมานุนลุงดำนากงกูฮีตูนี่ไว้หอมนาเข้มเปวะละสังนาเนลหอยกิเดมนาโจเลียโจตางะกิปันอตัวมทุเกนนาเข้มเปวนังกิเฮลโลวินะขัดจงเปียงละไว้มาบังอินนังองปะโตยินนามินโลวินนังมาอุมินมัวงินกเสบนาเข้มเปวนังมันอักิลอมเป็นอหอยเป็นอินะนงโจปิมันินนาตงะลุงดำนากงกูฮีทุนียฮิตะกงไปเตอาเจียสาเตจงอินะออนไลน์ปันินะองกิขบปีเตฮิปโปยาอินเข้มเปวเลไม่ละมาเอ็นไลดิงเตตุงะนาทุพาเมนละอากิเกนอากิซาอากิมูอากิลักนาเข้มเปวะปัสยันนังมากิเลียนสักินนังมามินทังินโจมีมิมาลกิมโอ้มุนตัวมาอมโจมีเตกอลกามาอมไลโจมีเตตัวนาทุพาองตุงสักกิมตาอิมตูนี่หุ่นนงโจปีมาบังอินจิงเจียงอินกันไอไลดิงเตวจงเขาหุ่นเตงหนสักินลามิมาลกิมสุงะขวสุงะอูเลนาวสุงะชิดำนาองเปียอินลาหุ่นเสียหุ่นเนี่ยองกายองเฮลวินะตัวปาฮีเจรา USA คอมปีตัวปาชิดามินกะกิปันมาบังุนซันเดย์นิตักดงตัวปามิมาลกิมินะลุงกิมตักลุงนวมตักินกะโจนาดีงุนนังมันองมาไกลายตาอินเขาหุ่นสวงเกมินลาเสียเทนานำกิมปันองเกมตาอินตุนเชียดิงิวมอตอร์นำเกมินลาอินลูโลอินลุมโลลุมโตปาชิดำตักินะอิมุจิมตักินะจิงสังขังโลวินจิงเชียงอินลุงดำนาโตกิปานาโตขังโลวินองปัวเกกตาอินนงโจปีนาเตเข้มเปียวหางอินมินชันนาวางเลนนาอุกจอนานางมองเปียอินตัวปาเจสุขาเจมินโตหุ่นโจลุงดำนากงกูตัวปาวเสียโนอาเมนเนเวกพิวมังพา